nemo kirabote una school girl school boy ngaki kwabokire Annoncia Sore Annoncia Sore gerete eriogeri gakorwa nabo yokorora chibicheti naki ubwago kerere ritukoria Jumatano karibu sana ime yomoroberi ebwetwani okorenge kwane una ewiki yega yabeire yobosera gocha Sore ngano nyichi skuru tiko igoro tibo tobosa gwechanda mono wakire ebuye nyasaye naroro nabo igo arigania bana asinchira ya bene bagende ase chiskuru Sukuru matilda obaigo karibu sana Sukuru boys tiga macheza yo Sukuru boys very Sukuru Matilda, let me tell you one thing mama. Good morning. Good morning. Ekero wachire skuru ngosomi gora mangana akuruko nga etiquette buno bonete ko ekero kwabo kire ekero kwa umerane no montege ntege tangani obonte ko mokwani ande ko muburinga good morning na kikwarenge ne bane skuru ekero waikire umwarimu ekero hosekera ngo bakwani ale. Okay. Na kisokoro kwakire. Bwakire baba. Yes. Matamu yandende kyari na bante binga kia balimu abakuruko matamu gosesa. Okay. Sa no mwarimu mosaje. Sa no no mosaje. No manyetenga nae kwagerire chinse chike chekire oroche chitagekere nga chaputokire. Korunaga chagete kogosoka korunaka goturete. Abarongwantura. Mate gwatema sana gotura. Ore gekone. Gwatema sana gotura mkorarande sana. Nakiotagete osome. Sokoro. Ngutirara sana lakini gwatema sana gotura. Paka finally gwantigatigina kiabera nabuka because yo maetenje mbwato botigatigi obongo. Yala mtori koigwa. Metobwata mangana mangi yala mwero tori koigwa. Sorry. Tiganda nagote Madrida. Okay, sorry nende sebali bandigereti na bali bantegerete. Ncheno mwaka chemisi okoroke baje tumbiri esiringione gabane senete gumen reptactari ili. Musietente mochokoro bwatandi di yongine yake muntu mama. Okay. Nkoro kungaki mwanafunzi. Oseso Sokoro omwanafunzi ye sokoro. Lero nsitarkirenga. Asege songe kyagera skuru bono wachakire kogenda. Litukore igoro. Sokoro ki wachiete. Bono igoro imogete nkagende skuru nere yagachwe nya engeni kabisa. Nkagenda rende abana mkonya gaso abare igakwaraza ora duniani buya kabisa na inchirinde ngaso guchimerioka omongino netari gotiga kurumaga na bande ndete Rosa karegereriga ki omugako yo nachanjiru agaki ntige gutara. Okay ikiagera onkobira matuku bono togoso obisi ya headmaster nkobori headmaster nara bagoteba ya iga ntubwati headmaster etubwate principal es igo na bante betigo bono nche ngaso aliuka. Yes. Bono rinde konyora omongwana uriga wi abwate chinderuga Kwanda usomwali lakini sokororoche no nyamaskani no chutwara maskani gocha sabali bo wao. Sorry. Bono konyora aichirege kuba nepe wi okay komboli out you tu sa ogonte tensiki. Okay ngo ikaranza una ikaranza komboli kakiutaite omwana kwareta gusenaye gwachoche gosoma como te ya ninje na chiri gosoma giga amaene masomo nintaite okomboli form kiutaite goso como te ya form ero gonyo kongana bongo saini ogonte bya tata tegerera ngo buli ngwa kolete iti buli bona maswali yako ya komboli yeke ngwerere na kolete iti ngamote tin na kolete iti nganjire nkole kinsome ikiagera na masomo nkolete kintagete. Okay, akamanya kuru agante bisawa nabo goso esukuru lakini chindero chogingere nkomboli omwalimu ayekinki obwate. Kake yitachiriru bono ase omwana onde bwese okuyariganya oche skuru ase amatukubuna iga honyo kwa beranga holiday okaranga kwa minire bibwato kwa merera magunjara chindero echi chachakire okobusi gose no kobusi. Okobusi. No abukobusi. Chindero echi chachakire kobusi nabo kwaranga wachakire kobo mutambe kobo omwalimu no mwalimu ikiagera obotebuna ogotongwanya gwetani
ngonya gwetani umuti straight lakini ri mwalimu alikuwa alikorora matiritone kuko chaka gukwana igonjira ti yora chaka go describe mwalimu njire kabiri yo kyagera na buba bwate abana ari skuru wate batengo somore no mbochokoro igo oire ngora gose no nyore semi umeto gwekanya erindo konyo especially aye emyaka ya osokoro tubone tiko chaka kuyugungwa ari skuru kyagera bonsi bamanyete ukubwa naye wachire ko gichi semi anyway good morning karatiga anyete ukubwa tinda kule conservation ye nabwate bono kongo soka iga mongi nonera so kombori ngaki ayorocho mwalimu oyo kamoigwa tagocha kwako ruti neso buno mupira aje sukuru yera na kaniri kamate baba kugwa kane na nche na tigire ngasoka ngagenda nkogotebinde yende nachiete kigera itukeli ntokole tintwachete sukuru hende okay toende mutu buna kwarenge tunyore chinse mochiri cha Facebook Getembe TV na bogo swali comment section erietari aone riengencho chinse mochiri kubwati omuroberi koruna boigo ekirengere kyongere kikwariganiri abago gochie skuru gose ayonyo koro mworo kya kwariganiri kayo bwatete eriogeriga koruna bokonyara kolika ujumbe gochaiga ase studio gotera ase number 0726447367 na boigo wetera ase number na nena bo wake simu gochaiga ase studio gocha ase number 0741 58 38 78 mapema haleluya bona matiri tone sokoro Getembe TV hello good morning hello yonkara mensia mandasi na bona manya kurwanya matuta mosocho katino yes nchendo cha bachukuru bachire sukuru mbona nchenkare kubo kali kubaliani kalive pole njenkamendo sie cha enyuma na ko achingo kendagira amandasi aronaro amandasi naroro oro rende nonye ne Christmas iki nonye ndokiri tibuya kirende bono mwako munyoro twachakire oro rende ngotabia masabi kyonse pinga tigabari gania abana bono tore sikerebu twakure bona abachukuru turikire keremenzia bia mono keremenzia igabu kati no baigoire sukuru ngiche sukuru ntwa ya tata gingera jindaru echa so amate mbange tino no kwata jindaru okay abungo chande straight bia mono litu korigia good morning Getembe TV Getembe FM yes wakire tata onkoroko eri yo moisia tendo mwitiri egetinya waikira bogwando ase elda Joffrey oboja gotoka ndoche mubogete buya madiri tandoche mamesete buya igotori gerete no mia ngaimwaira onsaligo minto onsaligo ngoichare okoranga achio nyorwasi nini ng'ombe yare gokore kwende ya konyora mogeni school fees ya ukoroga korigia bia mono mugasomia Getembe TV Getembe FM hello Getembe wakire bia rama amashabo kiete bia oyo Boniface machoko ramasa chinse mochara mashana kia bantu bonsi bagenderete masamba boyete ongoro gende skuru na wate karamu goze mutumere karamu ne rombo wate tata nene tamu nende tabu no kere live and teregidi igabuli no bwate karamu gosago tumere sorry dada onyoli ayeta ngatoleno na koigure bagi yango teire bagi ngango sonera wende boni ngwale ntobere bese kigosonera kwani abantu bara nabo wakogenda wakesi bibo cha se studio iga onyare gusanga na into yotumanyinga ki kwariganiria abana bao aye buno morokia kwanyare kuyarigania kigima erindo nyare kogenda eskuru meta bange bono mbabwato bogondereri buri kwa December bado ekorokananga bado oboyenga yengumbararo lakini tari magana eskuru yego irusokoro bunaye nayo bwento ko mutanga ni goikararo good morning Getembe TV Getembe FM Getare County. Mochokoro. Tamsupu. Seneta Msupu na kia bantu ba Getare.
abana nabo banje skuru sokoro maitana ngosire kinyasa ky'omwana ono naligiri kumena naki kyabirero naki yakogerekero kwagoti mwana namukire yisko Senator Musubu nande ngajagenda Getembe TV, Getembe FM, good morning. Okay. Hello. Aro. Oyo rundire. Bono. Sokoro. Na bona kumekera ogwe sokanga kieke nyansa ekigiga gitabo buna kiri kuo bwata matukabira etire ani kumbe gitare kwale. Gitare na chete gukwani Senator Musubu rende tukagamba igano mugako yari gutukunya kugamba igo mwako yagante bikoraki rara gabu akanga iga mategese chikoni nkaso ankara nkaruse kenyaza ngesibi ekena kingo chire skuru ngakianekera ngasoka bona noni nchira bangwete ke migete style frani rakirende nelinga ki nkomwira ni sokoro tiaba mapema ndi wacha kwenda obandiko bigete bakachi no gokwani abairi mbobe gokwani abairi tori kogenda na uniform kwani abakomere taboko sokoro waitaboko eno ikaribu sana andotinga abange korwa chinsemo wose chinsemo oni go babokire ebiro ebiga byabona mambia nabo igo ekira bagosangana into igoro ibuna bagendete ko yaligalia gosembero belio yokogende skuru ndoche buna boni igo iga Josephat agoteba egechondo na Glado agoteba korwa chinsemo chiria cha ikarango niko ndani na Dennis Egekara Helen Nyamoita nabo igo Samuel nabo igo oyiga gota hai Getembe nebundi agotebe bundi ya Mandas Ronald Nyaika na Penina oye kurochinse moni nyandere makomo agotebanga na babo mato bonuke kefa nyari ujumbe komo mpaka engori mbia mono sana genda gusanga na intwe weka nonye chinsemo chiri cha Facebook na bwigo chinsemo cha YouTube asa gotonyora bunda Getembe TV tobwate moyoka sokore kyagero iga na machiko koborake Getembe TV Getembe FM good morning. Good morning. Wakire tata. Ruben. Igono ule mukuru kwa Ruben yabu. Kaki yabu nona menya matuko. Bebe uno morgio kira kwanga. Agende skuru ende kana Chiskuru chiranga buchi aigo iroroche. Abana basokire. Ninda kana basoke nona ninda yaranjire. Tama ito sai bale ngorogo. Yes sir. Ngorogo. Yes sir. Bai awabire. Tata. Bai ndo kumeranda nanti avende school. Kita tura kore biyo mwana ne chagonyore chisare. Ya. Yamono tata. Yamono mambingia. Warare bantu bwato mayo muya bugoro. Yes, akiro togukwana sokoro. Abantu bwato moyo bo konya na ite tukango cha gokonyo akira lituko ayeto konya na nka kichinde kero na amatukaga ikire go sekero wa ikire buno reiga kwanyoranga na ebintu birora konya na bo konya. Aya matiri tekesi kira chitibu mugambi. Kerekie. Bo mugambi kabisa pi. Mugambi sokoro. Ya? Kerekie na indi. Bo mugambi uturi ekesi gechito mako byaranzo erete. Anzo straight. Aseki. Mako byara abwate TV urwambara. Mako byara ando chete Nyanza. Bona mako byara kuborika ki umwana uyu kabisa serious. Lakini wana sokoro. Oroche kiroge kuirwa so umugambi renga kiranya ariko gesonsore kyagera bono tabwati chinguru cyo kegamba. Nakere to mugambi gore simi ngakera kwanzo Steve Alika ngamotega akyo mugambi Steve Alika. Nkonye 500 joka egere ngonge ntomerori yo mugambi uri kese kikirahera. Besanchiri ko tumugo cha saba gambi buna bote no mugambi bwenereti Steve nena ndagankani agantebi obuno kwa igura mugambi nabo bore ko tubonete kwakanera erindo onyare konyora obokonyo obugambi ko bubonete ko Afrika yagere serikali netambwete onye naba chief osabu chief bonse serikali ne mama makubyara ndos bia sondigereti agontegerera korwa entegerere there is no problem gucheba kwereba asondigereti makubyara esukuru ngane tikuya masomo ntumbo mutu
igere nchikoba mapema mbuya ncherendete yense we bono sana omwancho murigere na boigo motekereri ekero bono abana na boigo boibori bagendete ko minyoka agana aria eri okwane ke abana banyari gwikirana ase chiskuru korwa chinse mochiria chia nyosia yo egotoka chinse mochiria chia kegati nyari bari chache county ya Kisii nigo bono eamateyemo eri no moichano magega y'omwana obo ombwe emyaka emeke kubura kurwa asenke yo ekero bono egotebekana buna nigo abwatitie abana bande gochiroche korende taratoka nekero bono eamateyo ekoboria buna abagambi korwa chinseme chibanyare kubwaterana eri koneke buna banyare gusira enka eyo nyare konyora omwana obo omwancho amarieta ane nguru kwerania munga oyosirete no mocho korone ise garo omwana one Susani nere nyina omwana bono chinsa agwete roche chiarenge Jumamosi saa 7 bono igo tutaete obokonyi onde bwensi obwate obomanyi atokonye omwana oyo iga atoke inya serikali emanyete ime na isiko batutumire oyo oratokonya obwo nakwo ogosaba kwane eserikali etoikang'e etokonye ase eng'encho abana bane mbabwati enchera bakwenyara omwana are emiaka ene Alex Ogara are emiaka ene Samarieta. Chal Marieta ane chal Sikisemba nyarangi. Mwana moto koro no sirete. Mwana iga sirete litukule Jumamosi. Chinse sana ibere. Twatemere kumaguru kolitukele bakalero. Ntora moikera. Onale gusaba bakonyi serikali tokonya magana simaradi. Koranje akyo tokonya kiro mwana yone. Mwana utawati chinguru cyo koriya. Nale gusaba bakonyi kuri serikali. Twatemere ko Jumamosi twatemere ko na abantu bamite basaba bagotubwatisia twasere chindoje twatemere karase gotoroje ngantora ikera mwana uyu twore gosaba nga okonyoro bata okonyoro bata twore manga imonde atokonya tubwase senyoro mutanyoro mu mwana uyu ya Samarieta nguru kumiruka inkaera ali mugonjoro yo mwana asirete nkasini yane nje nare gwanjo yo goikera mo chumbo ko guchanda atokonye no so manyi bari bakora roje osemba tokonye senje twatemire kuru Jumamosi goikera rero otogasaine kunya gweta roje nturanyora mwana anaka yo ora ikere mo chumbo ichanda na bako totomera abantu bari bako bamaite kuru ya roje atokonyere no mwana kado diamond aya lengo kwa musikisemba iganinga yosire no nendo yane mokoti chikwati akwati kwa mahali yakabere bana abantu bae no mwana minto mwana minto sire sana tamuri roje akatwara sire nifagiti toka tanga muchumbo ne wensi kwa to manyune wensi atokonye atosire netonyoro mwana minto talibobe yento na sabena mabera tubwatire namo no roboti roichane ke mwakoro chinse mochiria chake kati bunge ne ya Nyaribari chache na sokoro emyaka omwana no moke sana we myaka ene moke omwana we myaka ene obwatiria abana bande gochiroje kose kwarorero sokire kuru compound inkioroche kiracha sobongo bwao ikiagere kiro manyete nga chinse mochiri awo nto gotoka gukwandira mange igoro ose nto gochaka kugesi ayo omanyete ngaki omanyete buya pingo omwana ogo osokire gochigo sengeti nkolisi agakari bimbori obwatiria abasani baye kogenda gutiena rende gochiabu bachire gosendo ochirende bono uroche rende bono nabakwenda roche iga ayo manye koigwa abantu manye gwakirwa gose nesimi kaki mama matirita manye gwakirwa esimi gosoganye tairana nabeko ba gwakirwa esimi atebi go mwana ogo tari buya ninchi bakanyagitari fulani ikiagera mbagote inga mwana ogo osirire nande nabego tokanga kwa muganyire tari kuirana lakini no gusaba goito buna umwana uyo pole sana gotoka ntogo cyo gukwanire neyo mono na boigo kurose county ya Nyamira kirobono chiskuru chegoirwe una umurikito fatigadi gisemba utumanya soroboti rokubwatia nigo abaibori bagendete gusanga ebirengereri byabo igoro yobogima gose rigori ryobogima na boigo abana kuiranira amasomo abo asita mwentangani kigima iyo mwako yoiga 2026 ekero abange babo bakorebuna nigo rigori nonyeneria amasomo na boigo kugora goso kwarigania abana gochisi chiskuru bono rire igoro kigima
Chingaki amasomo achakire asichisukuru naboigo aborokiwa bagenderete osoa asichisukuru asita mwintang'ani kigima y'omwaka oyo bw'echirububere na mirongo ibere na isano nemo nigo igatia baibori bagenderete wesokia na kwemurunganiria ogokong'a kw'obogima egento gekubabera akong'u nonya nokubagorera chianga abana babo. Kwa majina naitwa Millicent Nyaboke. Mtoto wangu anaitwa Azinat Mabera, anasoma St. George's. Leo nilikuja kuuliza, alikuwa amefanya grade 6, alienda junior secondary school. Nilikuja kuuliza juu ya uniform. Maisha imekuwa ngumu, unanunua uniform, kila kitu ni mpya. Hii maisha imekuwa ngumu. Changamoto kama sisi wazazi, kuna wenye wanakuja kukaa ndani, mattress ni pesa mingi, kila kitu yenyewe, hata viatu saa hii ni kazi ngumu, hata kulisha watoto kwa nyumba ni kazi ngumu. Tunahitaji watupunguzie vitu kama vitabu, hata uniform yenyewe ndio tuweze, hii maisha ndio tuweze kung'ang'ana nayo. Nonye nabo nigo abaibori abana boda boda naboigo abantereba babori wekira oyomo kokora ensemo yaye buya erio koyenekia aborokiwa ingui kabare atikisukuru naboigo chinga chiabo buya abaibori nare kubasaba ekera mukubeka abana chipigipigi mwababeka chigari oche sukuru boka make sure no manyete oyo kwa omwana ningo okoba abana buna bari bamenyete sukuru borders mbaraika bonse sukuru ekero kwena no mwana oboche sukuru make sure ningo kwa omwana naende chintereba chipara chiabere chimbe enare kobasaba mwana ndi chigari ngora ekero chinterebe chimuko mokoreta abana chisukuru abanta moko rundi chipigipigi ekero mokoreta abana chisukuru etukobasaba mobe very careful abana banyare goika isukuru buya nari tutatware muchandonde bonsi uchiasa abana babaitu. Aingaki echecho nigo abaibori basabirwe kubwatirana asobwang'e n'abarimu asogwikirania biria byonsi biganirie ase esukuru erio kubabera aororo abana kogenderera gokoria buya ase amasomo abo. Asa abaibori baranyara gokonya especially ase ebitabu bia short notes, ebitabu bia revision moteme sana mugori. Hinko reporter Getembe kuraiga ase bunge ya West Mugirange yegotoka imenye kaunti ya Nyamira Injefatigad Gesemba. Eng'ane nene abaibori kubwatirana na barimu na boigo na abana babo ilikone kibuna emarobelio yoiga anamuno murobelio CBE onyarire gwikirana na kuboreti sokorona uroche nocho bwate binto asumurobelio go CBE matego chakore gotomwengoko gochakore gotomwengoko gochake kogoteba no murari ochake gotomwe kamera sukuru inkogenda tinkona nde sukuru elie tari gosaba bintu ebyo tinkona sukuru te yobona immense ya Kenya itari gosaba bintu bunebyo jande chi sukuru chinkogenda chire na allocation gose ase sukuru yegabe kire wanyene county ya Kisii mbamanyete Gusii ebintu mbiroro abana bagosomera bira available ebintu bira abana bagotumwa abana batumune ebintu bya mugondo bimanyekanete buna mbiroro mata murende sana bana angakiura tebi ng'ang'ende esukuru njene sukuru ntaite nsome arafu naleti osomorobelio CBE oyo abange bamaite buna CBC tokonyara kogenda gosoma mutari gokora chi practical mbagonsa bari na omwana ogosoma Mombasa sokoro egentara atumwekera bakogenda chi practical chiga tari egento mwana ogore buna bono totebe bonchari mwana okoruse ino gari aratumwe ikiagera mama itinge gento ngero aratumwe mwana oyiga tigetoka lakini ebintu abana chiskuru chonsi ngoto mubale ebintu biko bakonya ase amangana yechi practical practical ye gwa nateba era egoko ngirengoko ndairengoko bakorre practical igwa teba didi bakurire banyenye nyire chikoria is there a problem nenyari yo ekiagera na moto muno nyene sukuma taringa moko gende
Banye someri arafu banye ngenge chiko kenyandagiri. Buna yo goteba mbwanchi tamangana yichindagira ise gutuka gwachira samangana ariyo mu science no tagete kumanya mangana yo cross chindagira nabo konyo rotomire nonye no bosibwe ngano. Kinitari mangana ekobatirerio iro omanye cross nonye chabati ye. Chabati cyo Zimbabwe kirisa karanzo. Ni no moko litari wonse. Tari bakoli barabi. Ni no moko li bali moraro. Abana na bali morase practice. Obosino bwaba. Obosino bwa naira. Obositari ya ebwika koira na bane muri kirasi. Kireno itari magana sokoro. Itari magana sokoro kero ndoche bunabone ige kero togende tukubori una kwariganiria abana gutie skuru kwariganiria onye koro moro kyo mwalimu ase skuru ende onsi na kikwariganiria kigima oyo ige gota good morning Getembe ni Dennis Mageto kutoka Obwari Ichuni. Agotabana watoto wameenda shule nami niko ndani ya Getembe TV siku zote mbia mono sana na boigo chinse mochirisha Facebook ikiagira ujumbe nechi nyinge na boto cyo chisoma chinga kichire bosyo kolenda sabono niko to gusaba ko gendo mutima komoke asensemo ya Getembe FM onyare kwenyorera amangana ya asinchira yobwikirano kigima chinsa guse ensa moya bono mambi na boigo Getembe TV to guswa asichiduka kero muga konkorobo akonyo kuyarigania torarenga chisemi ngoso achire Straight mapema. Esa Marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college gotoka Nyaribali Masaba eso mwesimiwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire libageri so wakera bayibori baitombi yamone soko nyara gotoa abana na gutwara okwegena amangana activate we are very friendly yese amangana fees payment kogera serikali nkuba konyera abana gwetera chinjira hawa entangani neri ya constituent development fund that is CDF esoko gendeza constituency yao twakulikira lirube onye kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees eli yakabere eli punko era abana baito chironi kogerene government institution nkoye kubale first priority baye uchironi bagosomera eli yakatato kare kupsia tumira Marieta gochie serikali nkoba air scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito babwenete koberanga mune fees ya buli tobwate various courses ndobwate agriculture ndobwate electrical and electronics ndobwate automotive that's mechanical engineering yebwate sections ndobwate building or diploma arts and tobwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nare wa appeal abaiboli baleta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito ko bariga ni monyare kutoletera abana ina wa January intake because negenderete umwana igotakorete document cha mapema obukiribaga in advance ta kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji portal so it's good moja for admissions ya January mapema. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV subscribe comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere edio onyaliko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie.
kila nafsi na ita ugukwa kwaraliwe kwa Grace Nyamisa Nyamumbo tuchende kuralia ugukwa kwa Grace Nyamisa Nyamumbo numurugi Olonada Nyamweya Ong'ong'o numwana Daniel Nyamumbo na Esther Mura abali Nyagusira Matara Ong'ong'o na Nyagusira Siranda Ong'ong'o bonsi babu mariba ubwali village nyina Rachel Olva Siranda Rispa Bonves Brian Doris Rose Emmanuel na Precious nayo mwabo Obino Beatrice Akara na Kelvin Mokoyoye Samuel Joseph Toel na Priscilla umuchango nobe litukuli anke chitalikisano nibire mutinyo mutangani mwakoyo gwechirwe ngonsa 25 nomo mubere nigura harusiwe enkendo litukulia Alhamis chitaliki isano na isato mutinyo mutangani mwakoyo gwechirwe ngonsa 25 nomo asaberwe na kweniwa chitaliki kianda umutinyo mutangani litukuli Ijumaa mwakoyo ase enka yabo egotoka abo mariba Boroko Obwari Village ime ya county ya Kisii kurwa ase studio ya Getembe Television na Getembe Radio nigotoa tumire engora na magombo chinga kichubo kendu bonene Nyasaye abaremie Bwana akija wale wote waliolala katika tumaini. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo chobosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari bobwato bomanyi bwaigoroke gima abo baokora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari irini kemma obangi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo Boigo, enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya, echichigo tumeka koringoria maroire au asomo bero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao. Na bonta getoko tanga ase enyagitari ya itu nigo togokora scanning yo mobero mogima, yani tokonyeroka so monobwe ke songo nga full body check up. Igonta getoko tanga nigo tokorigere korwa so motwe paka maguru inse twaligere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia zero function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers, chi allergies, cancer. Nonye no mochando bwa maino. Amaino aliako na gusumbu anto bwata mariogo ya maino. Nto bwata maro mariogo ya marwaire ye meki. Emeki elie tichete. Emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro. Igonga mariogo aliako tichore meki. Gosako igore meki ya gera manyinga tarabi anto nyabwate. Nto bwata mariogo aliako akorusia machando ye chi joint chiri chikobuga. Boroire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno boroire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na aroro nkorigere litole nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amaroire andamange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusia China asamange bakeresimi ase namba 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on,
practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Gitwebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bali na mbeyemo asugutwara machine chekerero nebinde binge nkwegeli bare amangana a beauty and hair dressing aigon kwegeli bare igorya pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebinto ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndiyonse era sorgongoroiga asamalieta nkuru Alpato Maliba, mwalimu munene Gitwebe Technical Training Institute. Serikali yakolire buya sana asogotwa institution igwecha saya aseng'encho etagete komenta uchusi ase abana bali bakole sukuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana bochese sukuru eye rinde banyore system cy'obufundi biyamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cy'umuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'echi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurwasomochi umugwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokware tiro mwana wa Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togosa. Na yonyolire kwa to mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye buna mangana watika
kira chingaki ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo togokora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeonga kiamamogusie. ine kwabaire gukorera asinga kintambe gose nigo kwarwarire na gusaria enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitari ya Wildfit Health Centers nerori chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa marwire amange babuna amarwire yesukari amarwire yenda amarwire yomogongo na yande amange. You call your prostate. No burwire bwasumbuira abagaka sana. Burwire sukari. What we call the genesis of diabetes. Na burwire bwesukari bwo somobero boime. Hypertension no burwire kera manyinga kogenda ibure somobero. Wildfit itosomete chinchereza tochukorwa marwaire. Enchere ntangani itosomete ngendu conventional medicine. Yani unyagitari wa kawaida. Itosomete ngendu nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga ya kurise endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids, ntubwate fat acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esoko wari amarwaire. Nchirende yagata tusomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia marioga akurise mete twarwari amarwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeto ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti marigiti gaiso wako ninyama kwali na iguru watu wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Wildfit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka. School director, teachers, parents, and my fellow learners, good afternoon. Je, unatafuta shule bora itakayomjenga mtoto wako kitaaluma na kimaadili? Karibu Prince Shiner's Royal Academy. Shule inayotoa elimu bora na nafuu kuanzia playgroup hadi grade 5 na ni fully CBC compliant. Katika Prince Royal Shiner's Academy tunajivunia madarasa ya kisasa na yaliyo na vifaa vya kutosha, walimu wenye ujuzi na waliothibitishwa na Wizara ya Elimu, huduma ya usafiri ya kuaminika kuhakikisha usalama na faraja ya mtoto wako, pamoja na ukuaji wa vipaji na talanta za wanafunzi. Mahojiano na udahili wa mwezi wa Januari
Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusega sigire mechando aoya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo tukakire ase omubere yasibya manyinga egatimiremende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wa Nuga Best nigo bole obwoigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungeya egati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaligiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyomo cyobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu Ngasawo yido saboyo mo anye ndobo moyo muna ko batebi nse ko batebi omurane timba so abo timindo mo ko yija maria ya no ko be ka ngai ekene enyagitari eye ya konya sana yani no te mesa ngambia mo kirege digamos na kana kwa ile operation mara gatatu okugoro no lakini lero ma nda wake te wow awako tomera omupesa lakini lero bana atosa tiende bwana ekekerekia soko enda tambe kanyago tare digamos na kana kwa ile operation kwa nombo chama Ekara mana sani mau kumane korere gas osteri gokora bona kanya kuba no na yo bango ba tirete kanya batega konde mwana ya kanya batega regege pie karimo turugoro kanya rate na gitari ne na kon o robongo yeta o se no ba ko batera ai ni kamwa nikuja neka bako kubwa tirete mo ba ko asamange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Karibu sana naenda sekengese kya magazeti ritukoria lero irinde tunyale guchirigereria chigazeti chetu keriga na boigo sanga nayo mwancho murigirire na boigo omo tegereri egazeti ya The Standard, gazeti ya The Daily Nation na boigo egazeti ya Taifa Leo ye cheri tukeriga ria Jumatano chitariki ni sano na ibere mutinyo mutangane kigima bo mwakoyo iga ase gazeti ya The Standard ekorabuna rigged system fears ukwanira kiombe kirigetenere tobochori nechimbibikia ABC aiga asense ya Kenya na bugekero ya orokirabuna obochori nonye buri bo mwaka 2017 na bwo 2022 tibwaringi obo bwasioko kubwatikana abuna Kims gosechi gadget chiri cyanyarete kugorwa kwana nokoro chinse chaisko kocha aiga sense ya Kenya kokora kosigo ikirania emerobelio yobochori obona bwiga gazeti ya The Daily Nation egoteba betrayal Ruto Moi deal falters omorai bwense omoske William Ruto na nigo barorekana gutwara obwamate bwaime mono na boigo no omoske
Moske Gideon Moi yubono korende aseboni ga yarorekani buna andake uko umirana kwabo tikorareta amatunda ya chakiri koreta amabolio amange onkorogo. Okay, there is no any problem kwa razangu ra duniani ni kutia ngara ni kunonjoro. Ulienda shule bono kwanege ntukeli mpaka mwana oli kuyariga cheskuru ako igwa bonika. Okay, iga ase gazeti yane ya Taifa Leo page 1 igego ntebinga ni kupaya kwa chama ya ODM. Ni kubaya ODM. Ni kutia ngara ni kunonjoro. Abacho koroko kwa ni kunoma. Karibu sana mwancho boligere asense moyega hirindi tunyara gusanga chinse mu cha Facebook na boigo YouTube Getembe TV nyara gusanga na into na boigo cha iga ase wetera chinamba chito che studio na mbere ase screen ye TV yao irindi tunyara gusanga asinchira kiranu kimangoro ko Matilda obaigwa ase retoraba 0741 58 38 78 nkorokwa omwanafunzi James Onkorogo bono ngiwata kirete nkwane namba yao nkwane yane ainki wata kirete yana tingo kwana tingo batebe boikire ko bateye namba kwabone tuko batebe yana nere yo mwancho moligere no mwancho mategere namba yane yesimi uko ngakira live 0741 58 38 78 Yule mapema chakana ile tari yao chinse mchiri kubwati murobeli korende na bukolika ujumbe yao enke ase gazeti ya The Standard ekoteba rigged system fears bono ekire kororekana buna ase Kenya's disputed 2017 and 2022 polls are back under scrutiny after US court filing thrust Smartmatic, the supplier of Kems gadgets, into fresh controversy. Bono okweno no which gadget ishigati achitekokora ahubo chori bomako 2017 na boigo 2022 nigo bono kegambiro ke mumeyenseri ya Amerika bono gyachakire koro kebuna andake enchira chikonda chena ne tugose enchira chikiti chiga chanyale to ikasensi ya Kenya niko chalenge echobo tutukano ino mugano ile libagase page ya kane ase gazeti ya The Standard Madrid nturiko ba Venezuela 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 Okay. Why opposition is wary of IEBC's polls system nga bono ninki kiagere nande no nyina sense mweri yo kwamereria serikali batakire gutwara obuoba igoro yo buteneneri na boigo obrai obukoreri bwekyombe gitenere tobochori ne chimbebe kyombe kiri kia IEBC nyora yo asenchera engekirano kigima ase page ya kane creator opposition leader say this mathematic technology will be used to rig the 2027 polls na nga ni gobono enchira banyarete gutumeka gose chinchira chiri cyatumegete sobo chori bo mwaka 2017 na 2022 nande na botira cyo gutumeka ase bono okusaria goso gutareto bwasyo ko ase chikura cyo bochori bo mwaka 2027 ase epedi yakabere gukwana mangana yetiseme parents alleged 150,000 Kenyan shillings bribe demands for senior school slots abaibuli bono ni gobaro kiri ogochana kwabo magega yokoroke buna igati yechu skuru chinde chechi secondary gose cha senior schools aiga sense ya Kenya ni gobono bali mwabanene bakariko sabachi base echo chigete no 150,000 chiribwe myemo na 50 elikonyorera abana babo amabaga asechi skuru echo chinene nero ni gobono na ndiko kunyolenga umwancho muligirira kuchakira ritukolire ko chitariki chirikome chitariki isano ne mogwika nande chitariki kyanda cyo mutinyo yego se gwikira ritukoria juma ewike yega onyorenga nande nari serikali yanyare to kwanchira aboiboli na buigo aboroki banyare gukora monchorerio ase amangana yechu skuru ko samangana placement ase grade keri gekome kirabona aboiboli abange barokiri gochana kwabo na nigo abana bange batagokirine chiskuru chiria abana bo bachorire gochina asense mo yende Matilda nakuwa na gigaiga nakuwa na igaiga ngatebi mwana ono yo tenete chisemi mwana yo ne migosi yiga nkamotebi ngaki no waziri esikatikiri nkamotebi tato mwana one roberi ngaki abana bago chicheche sukuru ekiagera mwana akarangiri sukuru atambe aso mwana atanyale gwikasobo aso mwana akwenda soe nsachinde onyore urangiri gwase gose ngo chiali gose bo mansa ya simba chimenyete
onyigwereire aje sukuru timaitinga yogoswera gwaswasi wizara yichisemi korindetari magana umurari oyomo bwigiteseni kiri gya KTN umanyekana tibuna Jafet Bwakao niganyara gusiri bugima bwae kabwati myaka 40 noyomo ekirabono nonye nabarariando chisi gazeti ya The Standard abange bakumurera nabo igona intuto gutuma enkora yaito guchase ya mate pole sana miaka 41 inomoke miaka 41 tari moke mono lakini nomoke gutimoka lakini rende no wancha kwanya sai kurasi county eri ya Machakos nabo igo gutigana nayo mwancho murigereria asense moyende ego kwandira magana yechisemi kirego tamuna grade 10 textbooks printing to kick off after government releases 5.64 billion onyore mwancho murigereria nigo mochando nyara ko bagokwanekirwa ase serikali gusase wizara iga yechisemi magega yo gutoka buna ekiombekeri gya company eri ya Kenya Publishers Association bono nigo konyora yatwariro mochando ne serikali ya Kenya kubwatekana na kiribune serikali konyora tera bakiwakana madeni alia yogo print ebitabu bye curriculum iga yo muroperi OCBE kolende boniga nigo ebitabu koseti textbook chirekira chigutumika sabarukirwa bagoswachi secondary gose senior schools echo chirabe cha grade 10 bono nigo chira chake ko ebitabu ebyo nigo bira chake koba printed as amatuko amake ale vosi okorbono na aboigo gotigana nayo ase ensemo yende mwancho murigereria nigo amangana amange akwanire igase gazeti ya kuba muno enyumba eyo ya Nyara kugwasi chinsemo chiria amagachari Nyara kugwasi chinsemo cha South Sea meyo mucho Nairobi ekira egoto bana faulty approvals and bribery blamed for disaster wono nganigo meroberio yuko sobo agachibu nyumba eyo niga masakarari nge gwetigwa masakarari gose nigo asinchira etari nge eyo bwasi oku napo igo amangana yokwena na mahaki naragirete nyumba eyo yabonete gwikachi gorofa 12 ekanyara goika ikomi na isano nembo gose goika 16 floors ikirabono yashite kugwa nabo igo kotigira abantu chingoma nabo igo koreta asara enyinge engana bono nonye omuwaziri oli otenerete chindebero omuske Alice Waume bona nyarete komochina gote obuna ondebwensi bwatirandira segane yiga igo araimukiriwe egitambukiro egetambe na Asia mangana siasa Uhuru comeback rattles Ruto allies as moody shifts ahead of elections ekirabono obochori obonene bwaberire ange bumwaka 2027 nigo bono yachakire korogara muna okoroka kumura Wednesday omukoro muske Uhuru Muigai Kenyatta nigo gwachakire koreta okoiguswa asigati ya babwatani ba serikali ya bono usaba bwatani ba Rais William Ruto na sense moyende nekiro ya orokire muna abakenya nigo bakumuchengera umuske Uhuru Kenyatta ngakichinde chonsi akoroka ase bari gusase megende yonsi akoroka niga abakenya bagotema koroka gose morokia maskani amanane ko bwanonye omurai bwense egento bono bari ase serikali yayo muske William Ruto bachakire gotabuna okuruka kwa Uhuru Muigai Kenyatta nigo bono andake koligetie gosaria obwamate na boigo koyeria serikali iga asobochori obonene bole busyo ase ukwanira siasa yo ebwatene nitinande kyama gya Jubilee nigo bono gotabuna Jubilee now defense Uhuru slams ODM faction for attacks Titukore igoro ni gobono abagwatani bikiama gya Jubilee banyarete kumirana ase umuchio Nairobi nabo igonekero banyarete korokia gutagokiwa kwabo enchira bono yarorekane muna igati ya barai croasi kiama gya ODM babire bago chichelia ikiamekiga gya Jubilee kubwa mono omoteneri bwe kiamekyo muske Uhuru Kenyatta nikiro bono banyarete gotabuna nonye kiama gya Jubilee ngire no bosibole gutwara obwamate ne byama binde nabo igo nabuke konyara gutwara gose abarai babo mbabonete gusikwa abaiga gose babwatani abo bakorawa no muske Dr. Fred Matiang'i yoro mukonya se kiama gya Jubilee nabo igo muske Jeremiah Kioni yoro murike manase kiamekyo niko bono banyarete gotabuna omuske Uhuru Muigai Kenyatta anyare kwegwa maskani aye asinchira eri bwenerete baba ndatenko boliga ingaki ya Kenyatta na bwate kiama kyale kuruku kadu Kenyatta 1 Kenyatta Uhuru Kenyatta Kenyatta monyene kabisa na bwate kadu kuna kuete kadu kwanya ko kiama kuruku kadu to wasome bitabo emogo some bitabo okay tumanye gocha moi na bwate kiama kuruku kanu ayenga yukiro ngeraro lakini no kero che buya ngeraro na ndengi murikira sigazeti ga ya the daily nation esikati kiri lakini ngeri buya okay tumanye gocha omurayo ndo soete no rulio
Musike Muiga Mwai Kibaki. Mwai Kibaki. Kiama kia yengi nigiri kia rengi. Manyete nyikerete PNU. Sikati kiri PNU kwanza aye wakora. Yes. Nkero ra kwanye ku PNU na ndani. Munasirite. Okay. Tumanye goja kiama gitokorokaga nakio kia Raila Amolo Odinga ODM. Nonye nkero kio koranga na kero kibono iga ekiriga. Igo kiotega tawate wa sokoro. Tengo tebine naki ekiama omuntu akoirore moyo ikero kirasima nkobore buya nkobore murai ekiama ekiga omwana oyo nero kurukuru Kenyatta aete Matiang toro chimoyo kire taina neti kiama nelinga amubegete koba umurai asikia straight ragirende bono toro chimoyo kire moyo kire kiagera Uhuru Kenyatta pato tarara moya ari mbiyari aina yo nkorogo moncho murigire na boigo page ya 5 na 3 igukwana mangana yobo cheno kubwa mono amangana yemechando yechi plastic amasakara yechi nylon ne boigo bintu binde binge biri bigotoka se chiubi ekero bono ya chakire korokana muna nigo abalingoria bari bamanyete amangana Ose bali bakorenga nonye amanyinga bono bachakire koroke muna egati yaba abantu asense mbale batokire bakororokana amanyinga bagotwara kabwate chi plastic ase umubere gose ebintu chinse monchiraroro bimombiroro byumubere bigotoka bibwate ebinyese byechi plastic buna bono bagokwana na goteba muna studies find plastics in human blood semen and brain nganonye plastic chiri nkoso achire nonye na sobongo asamanyinga na boigo chinse mo chinde tate ndakoboriga tari aso mama toranga ngukwayereri plastic ti karate ke plastic ti ngaki gotoka umubere ngaki goso amanyinga igo montoriete bono umenyete sokoro ekiro ya tukire muna chi plastic rero no nyana amache to gutumeka konyoranga amacha igakurugose nyancha kurugose roche konyoranga masakara no agatukutirwe masakara ali abutoka na be bisamye bike bona eke andake na be binte biga bigotoka bi actually plastic sokoro tiangote bi plastic ikose no nyali sakara nonye bikorote bigokora bi plastic nonye chichuba chiri cha amache ekiro yaso irase liberera nigeko melt ekero eko ligamora ya eko yeyuka naki seke gusi na abwaye buna kwana teba no komeli na bego toka nonye na sendagira nabo konyoro kori endagira ebwate gusina akagusigete gage kinyori ni utamanyeti ebwate gusina agasakaragete yaso ekero so umubere ndiro ro konyora ngo umubere ekero meterere mebere ne bwate michando ekero libage plastic libone to kwenda bune west kwanyoranga some particles chavera absorbed into the bloodstream bona kwangirege songora kirene chenari ko teba bantu babintu gakichunga amache chunga amache amachoka chiubie chigare sichiko mboru yani obochenu bobwanete chi plastic actually chibonete go tukuterware nande mwachakire chi plastic timwara nande bono asense mwende sokoro kwanyoro gwatege kombe plastic kwagenda kwabeke ndagira ya muliro onye nkwanya kumanya ekekombe keringo chaka kerego sokiri musugitu koiguna ni riogo nkotioka kerenchira getekero gegete ndagira ya muliro plastic yeri gosona bukubike ndagira plastic ndagira iri muliro kogo chiko cheki onye no mochere kwanya ro chenjiri ekara ya chakira gobuna pinki ekara iri plastic emineti unoko consume ndagira eri particles chiri che plastic jasoiro mubirongo tumie birazi abaminto abakusiba minto tumie birazi tikane bikombe bye plastic iti harafu gento kende tumia chisani chechi ware charanza tabakati gotoka nonye ya mabati na bego konya nonye yeri bati nar nande baisiko chikotoretera stiri ya mabati teriko chiaro kamono bune plastic botambe kiro kubikendo kya mulero ko igworeri musuriri yaso ire nande chinda chichi ndagira nkagirete yani chi container abana bange bakubikirwe ndagira abana bake iyo tari boronge lakini tari bangana ina sensemo yobocheno nabo igo igatia barai gose abobotani bali bare abaime monokoro pomuraye bwense muske William Ruto ko rasoro ngoro wagusi niko bono bachakire kumurekerwa kigima gose kumurekwa kigima nabo igo ko muchigo kiagera bono nganonye bali ase serikali egati ya magendero kuna bono ko ena no gwechipara tikonyara nyara gocha ase chinse mochinde buna bono kurase county ya Nyamira ndochinga nigo abamenyi be murunganire kubwa mono nekero ba morekeire omuwakilishi bwa bangina omuskeje Rusha Mumanyi ayunkolengana ne gazeti ya The Standard page ya Kianda ekote buna Ruto allies in
Gusi on the spot over road projects also kwena no wechi para ase omwaka wechi pesa guso mwaka oyo iga niko bono yarerekane buna nonye barangene serikali kigiba tibachiti koleta amagendero gusiti barareta amagendero ochase abamenyi bechinsemo ao egati ya barai bali bamurekere buna bono omo sikeje rusha mumanyi wakilishi wa bangi na kurase kaunti ya Nyamira na boigo omo jumbe onote mugirango musikejo ashinyamoko na boigo olio west mugirango musike Stephen Mugaka nigo bono bakorora kana buna nigo bachakire gose asa mutuka mangi asemi yake menge nigo babire bakorokia ugosira kwabo serikali gose kumusira musike William Ruto lakini rende asichinse amechiga chibunge chiga bakoro na boiga mabogali babwate nigo yarorekane buna nonya chipara nchiena nirigosonye chienanire nigo chienanire chire chinke kigima na boigasi county ya Kisii nembulikirete buna bono ese county ya Kisii nigekoro kibuna abajumbe abange nigo bare ime ye serikali otatiga sokoro egote buna in Kisii county all elected legislators except yani gotatiga moseneta Richard Onyonka omoske Obadia Barongo bumachoge burabu Innocent Obiri obubasi Anthony Kibagende okitutu chache South ababande nigo bare ime ye serikali lakini chinsemo chinde nchirororo nonya bare ime ye serikali chinsemo nchire korwa se chibunge chiri bakoro chitaranyora chipara bono abagusiye bakubule buna abaigekira bakuba wakilisha so moske William Ruto magendero kibakoreka onye chipara echiga cyanyara koyo gosekera chi project cyanyara kwenanwa ninki barabu batari kwirera chipara asi chinsemo chiri abako wakilisha karatiga igentongera naro talera botuko mama ke muntu matali cheche mwanafunzi kare wachakire korota igentongera naro tanaki ugararira ira karara ekera ajita seruta kababuru ekera sokoro bono naro taje kirani mbwate tigana kore content endote ya kore content ya bantu bambwata bobe Raila kagenda se umuishimi yani omo is excellent Ruto agaswa ime naswa ime gaiga ubo mate gabogere igerosi ekarosi kuchipara chikarosi kweli yes okay bono rende nchenko eboriga elibono korota umushimi goito is excellent the president of the Republic of Kisii County Simbarati nere nasororo naso eto kwanza hata waisi umugima bono rende nere gaki igontu bono ntonyora kenda ntulende ibono twanyora asincho andake nigo aso achingaki umanyete budget kero tokorigere financial year ndabono kuri umutinyo saba wekana no mutinyo gatano nari mu mwaka go cha konyoranga budget already yakorireki yaikire kubekwa bono nande unless bachake kurigire yo mwaka 2026 2027 tata raka mengombe itada etaraji gozia tali mangana ayuna yo nkorogo omwancho kurigire na wego motegereri gazeti ya The Daily Nation ekuburi na betyo Ruto Moidil Falters ebinto mbiri ororo amagane naro ekiamagia ODM ekiamakirigia kanu sorry omwancho motegereri na wego morigereria ekiamakirigia kanu geteneneire nere Gideon Moi bono nigo kiawata magani ogocha somurai bwense kusasa serikali ya Kenya itegetagani a plan position for Mr. Moi or his ally as well as appointment of some KANU loyalists as principal secretaries yani omoske Gideon Moi akanyara kubora buna nonyenere nabo igona babwatani baya nabo bakwenyorera amabaga buna bono asinsemeri yamangana yoboriki bwa butambi gose principal secretaries nabo igo ambassador ase serikali iga ya Kenya Kwanza korende gwikira bona iga aina mangana atarabaka wikirana Nyaboigo abo bwatari gose kyamikiga gya KANU inse yoburaye bwae omusiki Gideon Moi bakobora buna nige serikali ebwate amadeni gochase chi company chirense yoboteneneri bwa enka gose family ya Moi chire 3 billion debt yani madeni ayo serikali bonete wakane family ya Moi nigare 3 billion ayo kiraboniga ataraikirani gwa naboigo Baringo Race naboigo nigo bono kyairerete
omo seneta oyo iga gose Gideon Moi gotiga kuburikirwo kibo seneta se county eri ya Baringo sobochorio boke bwaeta elio anyare kubwatesia serikali yayo musike William Ruto ngabakanyara kumutigira umubwatani umurwanirire bw'ikiama kya UDA lakini bono gwikira chinga kechiga nigekoroka muno kuigwana kwabo tikorareta amatunda gose ibintu biri byabonete gwikira ni gwatu birekira ni bomogano ire ribaga page ya kane na bwige ya gatano se gazeti ya The Daily Nation ekera watabona talk of betrayal as delays haunt Ruto Moi deal bono kuigwana kwabo nigo kwarorekane ngana bukurachi gose nande ugwatananekana kuraine kiwase amatuko amake gusasa matukaiga se page ya kabiri emborekerete enchogo eyemo enchogo asike gusiso koronaki elephant ikigusinaki elephant sene enchogo endo nereri endo ne zimba sawa page ya kabiri iga super tasker ntubwate iga enchogo elephant igega yeboretu mwaka 1972 ekaigwerieta Craig ekiagera nigo yabwate amagunjara matambe sana kose nigo yarorekanete korukere mwana yabwate chitaska amagunjara arega matambe sana ari kwa busanze wekira boniga nigo yanyarete gosiria kose nigo yanyarete gukwa kebwate miaka 54 ine nchogu asense ya Kenya igonga asense muri obotari abakenya mbirero bare gose nonyene serikali ya Kenya mbirero ere ekiagera chinsemo chiri chia Amboseli sichingiti chimenyete nigo bono the legendary elephant Craig bono yanyarete gosiria bugima bwae miaka 54 actually in story gete nonyena ngutwarore nonyene kimoni nkari kose ese gose ngombe osigete lakini mbura njogu bono ngokorerwa matanga geta matindi kweli tontoragenda sense moya matanga ngelinga kina Sara ekiagerekero kurigire no ebichaira iga yenchogo iga ya etwirita limanyekana tubuna Craig nigo amagunjara yale kwa busanze ejo yale koreta abatali umetekera abatali bagocha kwanyoranga chirichinde nabo kora chire nomo lakini yiga kira amagunjara kwa busanze nabe koreta yale ngichibesa geti asaba Kenya asa mangana yo mutali mangana tourism igo yaraturagirira arabu yanchogo tourism bono igo nga mbiriro ere lakini tali mangana kiro monto na omonto ko iburwale na ne miaka yo bogo tuyaika na nonyene chingiti chioro sana tali mangana na sensemo yende ngokwanerere moncho murigire ngokwanerere abalimu uba JSS gose junior schools au bari under internship asomoro buli internship ekirondo chenga abange nigo bachakire gutwara umuchando ne serikali nekira abange ngana bararorekane gocha kurubikana kubwatekana na kiribu na serikali yangire kubalika asejira engikirano kegima gose permanent and pensionable EPJ komi egotabuna junior school interns to hold demos of permanent jobs bono bakodire mberemo nande bono nigo ndo chenga serikali yanyarite ko tebona ni gobara chikuri kwa sinjira engikirano kiguma aso mwakoli 2027 eyubono yaletiro muchando ase abalimu abange bachakire kwe murungane kiguma asengencho yebiro ngakirete na sokoro ase gazeti ya The Daily Nation kirongo kolera abo ase gazeti ya Taifa Leo nero yate babona ni kubaya ODM aseki ODM yachakira korokana ebwate bikundi bibere ebyombe bibere unabono ensembo entangani nebwate Junet Mohamed uyoro murai wa baraba kemeye bunge tubwate mo senator Ledama Olekina uyo kurasi county ya Narok na bwigo mo senator Omigori senator Eddie Okechi abambali bakwegerera oburai bwaye omo senator Oburu Odinga bagote buna Senator Oburu Odinga nere kusema asikia mekiga ya ODM lakini asensemo yende nebwate bali barakane buna chinkwana chabo nigo chire tofauti no burai wikia mekiga bono oyole omokonyi womonyakirogo asikia mekyo omoske otiende amolo na bwigonto bwate oyoro murai bwa barabake Omoske Emilio Odhiambo na bwigonto bwate katibu mkuu wa ODM Senator Edwin Sifuna yoromo Secretary General abrabuchi nkwana chabo nigo bono chatakire ko korokana chikwa merania nekiombe kiga egitangani ekotana hali si hali ndani ya chama cha chungwa baada ya mzozo wa ndani kwa ndani baina ya wanachama kufikia kiwango hatari cha vitisho kwa kufurushana bono ekiroba takire ko enana wako pimira nembe wasekiama abantu bawutabona nyagiti nigabonetse gusoka kuri sekiya mekega kyagarata isaine useniga kare gukwana bobe na umugano uyu nigore ACPG akabere sigazeti ya Taifa Leo asinchira engekirano kegima Matiang'i atetea uhuru kuhusu dai anavuruga ODM ni gobono
Musike Dr. Fred Matiang'i anyare kwigirira umurai w'ikiama gia Jubilee musike Uhuru Muigai Kenyatta na musike Uhuru Muigai Kenyatta tabwati kirengereri kindi gionsi giokuburuga gusigwatana na ikiama kiri gia ODM na boigo dalili Rais Ruto alichezea shere Moi na KANU ikiama kigia KANU inengana twarigire kurasi gazeti ya The Daily Nation bwambate bono bwarekanire gucakanga na bubura butuketa gikende onsi bumurai bwense na boigo mose omo yore mosike Gideon Moi na boigo wabunge sasa wategemea mahakama ya rufaa kuokoa hazina ya NGCDF bono enganeri ya ikiganja kia NGCDF gose ngebwateteri chiko ngebwanete gwetigwa na boigo koba ime ye katiba niko bono egendete gutuka ase ikigambiro kirobono ababunge baganyirete kigima korabuna engane yo yanyaje gwetigwa gose ikigambiro nkichiko bakonya elyo koba egerere kiganchi kiga kigendere gotigara na umwancho murigire na yande amange na bugo yanyora se chigazeti chirituko olia rero aiga ase gusera boko yanyora igaso murobero bwetwani burabona Maduro asisitiza ndiye rais asenseri ya Venezuela gusikuru chinse chama ika nigo murai bwense yo ya Venezuela ngano kare mateka guseka atekire nyara omoske Maduro nigo agenderete gusingira buna bado nere umurai bwense yo ya Venezuela inyoranga nigabonete kuruka usibwe kigambiro ekimoime yenseri ya Marekani ili kwiraneria amabori gose kujibu mashtaka na yanda mange na yanyora asiti gazeti cherituko olia rero tukogenda sokoro kyagira sokoro chakire kogende school na nena bagotumanyanga narari abwate ko rasensemo ya gazeti ya Taifa Leo ngaiwa chete kia baba ngaiwa chete abaibuli bakule natigaire ntakana amatego nchanda egosukio robebe ngaiwa chete kia baba ngaiwa chete. Okay, there is no problem. Page 3 kwa zako ra duniani iga ni watu watu musubati okurukonere Maxine Atieno Maxine esikatikiri maskini sokoro okay skuru dote Maxine eliterio kora dire chikazini Maxine Otieno asebona gana tubwato mogandi tukoria rero na baru mumwa style frane Black Beauty igabwate miaka 21 yoka tu miaka 20 no yomo yoka tu. Okay kurugi gabo Maxine oyo iga ni egotebekana Maxine aitikana neleta nigaru mwana fasini yano muntu onchete kungara no muntu anchete gochinja style frani kwa raza kera duniani kurugi gabo nigale igakorwa kurwari chinsemo chia Nairobi yobo no mo Nairobi baba buba wi okay nandega yani gegotebekana nga nanchite gutaratara so bwenge gore bita yenchirendete iyo. Okay kurwabu nanchite gukatasaka tansi kutasaka anapenda kusafiri na kusakata densi esikati kirina bali terili kire kusakata densi kutakasa. Okay wicheba gwereba ya nanchite gotenga musikio murose pape gentoko koraye gureretio mubekere Getembe FM 102.7 gure TV mubekere Getembe Television Network kwa razako ra duniani kwa razake. Okay kusakata densi kukasata densi. Okay wicheba matego tayari uri aro igure gosori ororire. Okay pechi kianda. Okay. Leo ni siku ya Jumatano, Januari tarehe 7 mwaka ni 2026. Taifa lero pechi kianda. Dondosa hapa na pale. Kagio Kirinyaga ngugo ikiga mapema. Chombi asimulia jinsi alivyotoroka mtego wa ulevi ulio munaza vikali. Mungu anakarega igachagete koeresa kamiri buna akiakorete mangana ya marua karu mutuoye akiakorete agatigana no bolevi igacubwe nga balevi mwensi pia semure tegama tubuna akorete igaya nige gotebekana nga igare kubuka mambia oyaka botuko no ari na maruo yaka. Okay
kereta na maruri yuka abasani na abantu ba maru boka okay bone yekerete ya tari okubatiswa tari borogi tari kenda akorete agacha gutiga yekerete agaika akerengereria agateba ngutiga ekiagera maruaya asariri nonye ni familia amaruaya asari none mirimo maruaya ansariri nonye ninje okay bunerengereri boigo akamanya kuruororo igatuka nga ibirengereri biaye na bibyuka bia mugweneti bunarengerere tiga agatiga amang'ana ya maru bona amang'ana ya maru akamurua mutuoye mapema nero tebire tarinche na tebire okay igabo omorikione nigakorokwa mugwandisi wetu mapema okay kurugi gabo nkoire paka sakuru Kiambu mchini giga kibuza sanga jamaa aliye mjali kwa zawadi kocho alipomba kwa ghafla omete sokore skuru twatapetenge skuru bintu sawati kocho aje kare ndego chikolainisha nevi kipusa shangaja ma aliyemjali kwa zawadi kochokocho alipoomba kwa ghafla aonje asali. Okay yes. Beke kegusi asike gusinga umusubati igani gukonyora bwate omosani oyoro omomura lakini nigo barakorokana na abasani bunabono sokorora nyorenga no bwate omusubati gete iskari yani muguchumwasange ebintu ebingega lakini omusubati karokana muno omumuro yego chakira kombaretere biego ebingi bigo chario kario kabisa akatebarende okoranga naro moitongo na umuntu bwate bwanchani mbuya muchando to kumbe ngiatae akamanyanga is just a friend lakini bono monjamo igani gachite ko somusubati oyigekera ko mutenga bono abuno e point bono gaiga nkagirete byawe bigesi byekere nabo koira ni okoboko sorry tokoreke mira nabo koira ni okoboko straight nchirire nabo koira ni okoboko round 2026 yabangwa nabakari kulike style fulani oino morikyo no korokwa nere nande mwandisi wetu style abwo twalenge Kiambu mchini kurugi gabwo manya kurwonkoire paka sakuru kagemi egotoka chisemo chia Nairobi kangemi chisemo cha kangemi kangemi Nairobi bono kangemi Nairobi iga enyaruka nekare iga okay musubati nare iga enyaruka nyaruke iga menyete nkasobo bono ngayego ikira isa amanya kurora cha ko matebi ngaki togende sabali okay toende sabali naye tata guchei okay toende sabali bono isena liamo musubati oyo iga nari agecheti gukoba igabwa seiso yo bwatebirecha akabwata akanganya nebintu bya byonsi pia kare nibaga ukonya wechanda mono musubati nigatamente kurusobo kakuboli kwa naki nkiyo gotamira kuruseno agateba gesangina nyara kunganya korwa senkeyo tato mwaboni gachagete kumukwanere inchira gete abe musubati bwenkeyo tagero musubati yagatama bone amate nabo abanyakinyoro bakumitinga ngaki gose yale straight nabo iyo mugako ena kiarengereti mugako okora nabwate tanguche ne chingoso mama ke muntu bona gwateba ngebirecha gete na namene ngebireche byombira birecha mbiro aye mapema okay kurugabo nkoire paka sakuru kwanga nao sapaki egotoka ga sakuru kwanga mayoko okay mayoko mavoko okay ngonya kororori rende sokoro ngona nagilindaje okay mudada aamua kumutariki mume aliyemvunja roho okay nande mfasiri hapo kumtaliki como divorce yani akamutiki kiagera nigamo buneto moyo bono musubati oyo iga musubati oyo ikirete akaroranga mbuya abatigana no musacho oyo iga asengencho yaki musacho oyo iga mangana akorekane tesuguku arenga mako tamubange tisuguku buya na bintu binde okoranga musacho oyo tagocha konkonyo oyo takoba okay bono egaikira no muisiko yagateba ngabona sekirete mbuya totigane okay oino morikyo no korukwa nande mwandisi wetu okay mwandisi wetu abambatete mbanyore okay kurugi gabo nkwere paka New York America United States of America America
nakupenda Amerika. Okay, no problem. Sababu halisi za kuuma kucha na kuahirisha vitu. Sababu halisi za akimama konye. Hey, ayo na mangana agu kwa na bono psychology. Kirego cha buna ekiro egotana sababu halisi za kuuma kucha na kuahirisha vitu. Kero konya romontanjite konya koruma roma chinchara konya koli chinchara omonto yo konya rangani ganjite ko konya gukubia ebintu gusa konya gusukigo chibusi yote bana eskuru ninchengende gochibambi omwako ndi ninchenchake go save mwako yani olio konya oranga to ochake gento gusege ntunge gochaso obongo bwawe gekole boniga so kono nabo bate bukora gento gete otebena ninchengole buna rino nayo kora entitini koroma kiara nga okero kororo monto korome biara mono mostly mbanchite nga nigo banyare korora kana buna mbali banchite gokubie ebintu gosukia mangana gochibusinga nande tali omonto awanja konyora omonto nabago chake tabie iga usenaro korukaro omwana kwanyora kunyakobonge kiara goika obo monto monene aso bwenga bunongo korega seti yani ataiva lero kwa razangu ra dunia ni muga kanjemisi koroko kibacha oncho morigere ase yamangana usase ekengese gechi gazeti litukoria lero no tuko yakorera bune kiro gwetenga sokoro lero egeswahili mbi yake soma kiagere skuru nengia uchakire kogende skuru uchakire konyore semi sokoro bwonchoreire nande lero kiro kuigo no mwengare takwana lero tarakwana no ichindagira mono amangana ya chenjiri shift ya chakire gocha amangana kaberera kukawa kasongo nyagocha kali akabirira kakao na tuikarasti kakasongo kako na gocha mama bono lendo igwete sokoro lero tarakwanira chindagira tarakwanira nonye obwamate buri bwanga lero nga amangana focus yo chakire ko ye shift ko chase amangana iyo bose boncho murigerera no tukorera chigazeti asenseme yiga na nekiro kukubolyo gende gusangana ntu asichinse mu kiri cyo mitandao mutandao konorori mutandao ne njembwate website mama ke munte website live and direct mutandao ne nigole tabru toti onkorogo kibaja toti si okay toti okay onyene yake tembe tabru toti getembe television network toti si o toti ke na social media igo gotonyora getembe TV straight Facebook Getembe TV na boigo YouTube Getembe TV rika ujumbe yao na boigo nonyechisa mutiri cha TikTok na bokonyara utubwati ari buna Getembe TV konenda sebono tonyore Facebook na boigo Getembe TV na boigo chizo mutiri cha YouTube Getembe TV AMO ASM ngoro kwa Matilda oboigo atobasikoska ntuirane ukwanira anda bange kuba mona bwatirane tichi semi Sukuru boy umugaka chemisi ankaraga eri Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity.
subscribe ase channel ya Gatembe TV rero iliwi manyibu na mangana watika kira chingaki ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV subscribe comment ase chi video chito wigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tobasa kweba turn on a notification bell yani ekengere edio onyarikobago yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeonga kiamamogusie. National anthem ya never. Hallelujah. Nyasaye no muyoto ikiriritu kolia lero naindi. No muyoto ikiriritu kolia lero naindi. Okay, there is no problem kwa raza kura duniani. Mwancho motegere no mwancho moligeli ondigerete no yorontegerete. Ndate nkoboliga gakitari asobobe. Chisukuru nko iguru chiarenge no manyetero na chisukuru nko iguru chiarenge. Chisukuru nko iguru chiarenge nande cheigwiru. Okay. Bona nde kuma etenga nko iguru chiarenge. Aye nkwale koligino nebesa okoirro mwana ogesukuru. Koirro mwana ogesukuru. Omwana ne chikondo motomete. Omwana ne chikonda magokora nere iga ngana nero koligi chibesa airire sukuru. Bona aye no mwana okolie kondegera airire sukuru erebieka. Abande mwimukire kabisa pi. Lakini abaibuli lakini noye muri kuramuna amauchi mule abaibuli gakira amauchi mule ayoroche kabisa otometo mwana oboreri no akara oboreri oganyetenga ka musaro gocho mwana yama ka nde sukuru manyango kwara mama bate onkoroga ko basomera bono mwana kabisa nero begete nkalia nero romoreri ngakwa minyoka mugondo gwakore konda ngapaka ocho konyora chibeze okomoruseri gabwa nde sukuru omaka enda korera omwana bona omwana aye tiga nkuburiga omwana ogo nero begete isiko koba omoreri ngekere omorigeri chibesa anchiere sukuru omwana uri yochule nugule kaki abaibuli tari asobobe abaibuli roni cheno omoibuli unandiga tiga nkuburiga omwana nero koba nero okore emeremo igere chibesa chimago tokachiere sukuru baibuli baminto gakitari asobere no tokonya kwana iga nche tari ngose nabarama nje nko aboli boro asa baibuli bali babwata abana paka sai batara bahire skuru paka sai bado omwana tainyorete none tesi kya gaikaranzire mwana tainyorete nimesha pima mwana tainyorete nonye na asa none skuru yi asa arengi asenge njo yaki nemere mobege to mwana kaki abaibuli baito tabatali please oroba tiga abana baito bakoreki tiga abana baito bagende chiskuru ira abana chiskuru taba onye ncho mugaka chemission koroke bacha nimogete kwa ende skuru nane ngwesomia umuchango ninche nsabe moche mongere nenchiere skuru lakini nko baboliga abaibuli baito tabatali please abana baito eganeiri baende skuru bachigosoma na buchisiro cheto cha mambia na bwa barai baito ba mambia na bwa baigo koigwa bakorwa marita manna manene aba obisa we director manager we ira abana baite skuru bakareki basometa batari kintu kenga munekyo nkonyore kobege to mwana mugundu tigango tebi omoibori naye ngotebi ondigere tiga kabringa mune ondigere tiga busa naye ngotebi omoibori orio obege to mwana nka obege to mwana mugundu chikonda obege to mwana oboreri obege to mwana gochiabu ngasoma mache yekechi changa gabu ngagera mwana chigwesome naye ngotebi straight ntatengo tebiga sikupemberezi wara sikusorori nkumere mwana kabisa ali isiko emete mama ke muntu
sikubembelezi wala sikusoroli. Never, never, never. Hallelujah. Esa marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college gutoka Nyaribari Masaba esomwesimiwa Hak Daniel Mandu wa Kongos tigangire libageri so wakira baibori baitombi yamone soko nyara gotoa abana na gutwara ukwegena amangana activate we are very friendly yes amangana fees payment kogera serikali nkuba konyera abana gwetera chinjira hawa Entangani ni area constituent development fund, that is CDF. Esoko gendeza constituency yao tuwakulikire lirube wanya kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees. Area kabere elipungo era abana baito chironi kogere government institution nkoye kubale first priority baye uchironi bagosomera. Area gatatu kare kupsia tumira marieta uchi serikali nkoba air scholarships and capitation abana bagonyara gosomera. Igo listen teyo abana baito bamwene takobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndubwate agriculture ndubwate electrical and electronics ndubwate automotive, that's mechanical engineering, yebwate sections ndubwate building koro diploma arts and ndubwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution. Igo bono nale wa appeal abaiboli baleta abana banyale ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito ko bariga ni monyale kutoletera abana ina wa January intake because negenderete umwana igotakorete document cha mapema obukiribaga in advance ta kwanyaliri nyinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji poto, so it's good moja for admissions ya January mapema. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Kila nafsi na ita ugukwa kwaraliwe kwa Grace Nyamisa Nyamumbo tujende kuralia ugukwa kwa Grace Nyamisa Nyamumbo numurugi Olonada Nyamweya Ong'ong'o numwana Daniel Nyamumbo na Esther Mura abali Nyagusira Matara Ong'ong'o na Nyagusira Siranda Ong'ong'o bonsi babu mari ba obwali village ngina Rachel Olva Siranda Rispa Bonves Brian Doris Rose Emmanuel na Precious nayo mwabo Obino Beatrice Akara na Kelvin Mokoyoye Samuel Joseph Toer na Priscilla umuchango nobe litukuli anke chitalikisano nebire mutinyo mutangani mwakoyo bwechirwe ngonsembero ngebere ne 5 nomo mubere nigura harusiwe enkendo litukolia Alhamis chitaliki isano na isato mutinyo mutangani mwakoyo bwechirwe ngonsembero ngebere ne 5 nomo asaberwe na kweniwa chitaliki kianda umutinyo mutangani litukuli Ijumaa mwakoyo ase enka yabo egotoka abo mariba boroko obwari village
ime ya county ya Kisii kurwa ase studio ya Getembe Television na Getembe Radio nigotoa tumire engora na magombo chinga kichubo kindu bonene Nyasaye abaremie. Bwana akija wale wote waliolala katika tumaini. Enyagitari ya HK International Medical Center nigegotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengenje yao nabo igo nigebwate abanyagitari babwato bomanyi bwaigoro kegima abo baokora merimo yabo keboikeranu. Inche no manyagitari irini kemma obangi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo. Boigo enyagitari ya nigebwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria maroire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao. Nabonta getogotanga senyagitari ya itoni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so munu bweke songo nga full body check up. Igonta getogotanga nigo tokorigere likorwa so motwe paka maguru inse twarigere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia cell function abnormal twako amariogo. Amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari, high blood pressure, oboroire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oboroire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer. Nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbu anto bwata mariogo ya maino nto bwata mariogo ya marwaire emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga tarabi anto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na aroro nkorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amaroire anda mange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere ni USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusia China. Asa mange bakeresimi ase namba 0717176383. HK International Medical Center. Your health is your wealth. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway, call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity.
Gitwebe Technical Training Institute nigo ikurwa amigiri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obosoni bw'ekyanga n'ebintu ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara chimoshen echekerero nebindebinge nkwegeliye bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeliye bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata computer nebintu ebinge by'okwegeliya ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoroiga asa marieta nkuru kwa Alpato Maliba mwalimu omonene ogitwebe Technical Training Institute serikali yakolire buya sana asogotwa institution yegocha saya aseng'encho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cy'obufundi boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cy'umuriro bw'estima na kubeka chinguru ecyo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umagwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwaletiro mwana atuare skills tokonye Kenya yetu. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Karibu sana na inde mwancho buligiria ase kengese kiga kia gatatu kigima kusasinse moya gatatu yo mroberio igabwetwa ni agatembe litukoria rero ria Jumatano mwancho buligiria na boigo omotegereria ogetembe FM. Karibu sana ase nchira yawe nkuruko Matilda Baigwa tutigukwana nande gose we still on back to school edition ande ntokendere gukwana naki abana obagende tukwira na ase school wiki iga entangani kigima yokuro wachi school etamu entangani omwakoli omwako molekeri kigima omwako yani umwako bwatamangana mange sana sana straight matirita narucheke kone mama ima eke kone straight pi tete kurago terene kokwanira tore igoro ye sukuru china kwana teba mama tikango tebinga litukoria igoro nkagenda kanyumba kumbo mochokoro nakabwatete kurende ndabwate EBSP nere bakubwate EBSP
abegete ase TV agataona roti ekwerende bona togo koraiga matirita kumba ase TV na bakora na smart iga kakinga chikorigeri kakioronganyete ngeko oui USB gosiki USB ye bako beka ase USB gakiwacha kwenda school na wereba tensiki okay bono yokorrekana smart kakinga chikokorigereri oui garegereri gate TV jaza mamake muntu bueno igaso bwenge smart ore ase TV ase bali gereti njeboro timbaro ji 90 koroji ko chana 90 ngero ji ko chiali okay bono matirita ntatengo tebina naki abaibuli baito nabaya abaibuli nabaya kabisa serious ekiagera na bagotosomia na bagosomia bana na inchirine bunanko na gojoini abana there is no any problem kera masomo na masomo igento ngiri kwabwate asinga neyo ntarachirira asinga neyo ne chitalikirenga lero ne chitaliki 7 saba if I'm not wrong omotinyo motagane kigima ezikatikiri almost ke Raila Amolo Odinga nyamosira elina liri tukoliria alenge angobona achengire miaka angobona atambuko mwakonde tata nonye kureiri aye ngakwakora kwenyura tata nonye kureiri litukomune lya rero ngana likwibuli kiagera eyane mambi Mam, ngoyore kiagera na inche birthday ane mambi igobona nga na manite bune yo muskere lo dinge kwera litukoli tarehe 7 tarehe 8 na inche Raila Odinga miaka erenga bwate bono turi kunya kumwatura mona kiagera abo bwatani baye mbale n'oburoro abantu mbale birero bado abantu mbara wena mbali bakumucengera nonyenka yayendo chinga na yase chigazeti rero nabo babigite tribute gani yes bono kira abantu baminto mwenzi bimuri bwa Moro Odinga tabatali mwenzi bali muri opapa Odinga kakitabatali tatemote mbate mukire pimwenzi pi okay naba fuazi bonse ipibe kia magia ODM mwenzi mukire pi ntate kotere lyo mugaka Raila Amolo Odinga mapema happy birthday to you happy birthday sokoro to you tiga kobokia mayana happy birthday dear Odinga happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Raila happy birthday to how old are you now sokoro utaragendera oyu no muikoyo gotereria kiagira bono mete no tera boire taiyo oyu no muikoyo lakini mbuya bona soko tererio muikoye na boigo bari barabo botani bae na beko bayengora na nde na beko ba litukurio kumonyora yes tari mangana na kiroto kwira na gochia samangana yechu skuru na inyoranga umeite abara imbaroro no tema ko utanyari konya gukeri yani no tema ko ombinga ngatiga utivi tokonyara kweba tikonyare kana ikobona nga nerevu yako na maskani gochia sabara iba yes baletiro buyobonge ase ense freedom ye igatobwate obosiboro bwigatogochingira ugochaga igawate banga ekiama gete kyakorega na obuno bosibore buri abara barwanirete tari bangana back to school sokoro utarenda back to school andinga kia omwana oiboire no taiyo nagachire gusia uchaka abagusimbia more bagusimbia more gaki tutigere igo libagamba isokonya no nicho monyene nguchako gera konya orande na hande nchake okorigerie chitishu aige biranga chibibona ndigeri chitishu mwana uyo gwasarikiri tingo kwakiranga chibiyane sokoro eko bitere ngo etishu obangusira amariga etishu na marige ko bangus etishu na beko bangusa no nyina amariga ekero muntu kwariga moire na bogo go tumeka ko bangusira na boko bangusira no nyene meza no nyekero regie simi yes sokoro kabisa pisi ekero ko gende school karategera kero ko igweriete etishu tiganko manyiga ekero ole sukuru etishu ebwate gasi nyingi
etishu ngo bangusere no Okay, nye one. chi microscope etishu ngo bangusere birore byesini ngo bangusere kerore side mira yegari 3 ngo bangusere no nye nemesa sievuliere ngo bangusere ekwerende ye lens camera lens nebinto binde esinge njoga iga nturi ase nyumba yobo cheno na kinare gukwanana ngaki echinseme chigachinde na poko yora kwa gure tishu okomanya ngaki ya uyuna isokoro bono tiga umetekero gwachire skuru enchire nero bone tuchaka korengereri kuna nabongo monto ako esaviti umete na zimacha se ekutumeka rio monto gochiko ngakwe savire gotete koragira gusenga chioteri esaviti naboko yora matukande omonto tubwati gusene handkerchief kwanyorwe gwasimora mbobasukano nabogo yesoki gusente bwate nonye pocket tissues naboko yora nairo naboko bangusire simi bangusire kamera kerore kiegari yani bintu binde noyo nyumba ali naboko ba ogosibie kerore orore nganke bwate bintu geteiga andu chorete ebine no chiko somi go school nakira watemberetinga sokoro school nigeria abana bagende chi school basoma igonga tororaga nonye bintu binde bwatiga siyemo actually tinga yoso kento tigana tu arurororo sokoro kento ngelike bwatiga siyemo ekero kwanero school twatebirenga kwa royo mogote banga nariganiria abana bachire school mapema oyo mokoro weekend nawe bangite na akorire shopping orocha baiburi buna baichoire chiduka korwe weekend koru friday gocha buno mwako chagete bakorire vitabu bakorire uniform bakandire school fees yoko ende benki boni goko bange line lakini kero gosoka busonga iga oise gosoka boni ga nonye kogenda kunywa chai so koro buno goro kaigari nonye wiki noye kapitali oise goncho kega napokora abana bake bado bali town aboko yora bana babigiti uniform bagwoncho kanana naboko yora bande babigiti uniform wasinyina oyere skuru yabotira igurwa nari no mwana bwe myaka emeke ko yora mwana wate myaka kianda ali town mwana wate myaka 12 emyaka 14 no ali town yawoncho kanana rero ndireri rero Jumatano omoiboli amanyeto mwana ochirarari omwana akale gosoma ochikisumu mate omwana ochire skuru kumbo mwana akale kiazara kumbo mwana mbosongale echiraro ochire chiro daraja chire koligi meti gya koligi gosetimeti yanga kicha koligi ekiazara ebyasara yani omwana ari ubonjoriri agokore byasara byae na gari ekenyoro kwayoronga omwana eskuru yegwero ikeye abana kuru Jumatatu ngogenda bale eskuru lakini yo yote banje tindi kogenda nchiko sibi skuru tindi kogenda nchiko kwabuse birasi tari nje ngenda nchiko sibi eubi yemeti nyebera buna abana bachire nkege tambe ande oyo mona narorere konyora ngabana bae naigugo kwana ase never ohariga abana bo yari umwana akanyerete ne school yesire ko igoro nyende yatoka bone yana lyo muibuli otete komotebina ntekite turagenda asigite gari tutabukie konderi chibesa chiri chisa ne totereri chibesa chiri elinde chikoreki elinde chisa no kwende school gosemanya gukogorere getabu gite uniform kwanya rose miasta una chirio kogenda kwanyora chiro gari chiariro mwana wasome skuru yo boroso uniform ne chibasa chinge 500 600 kwama konyoranga emetinye yige bire yonsipi kwanya konyoro mwana na bwate yuni boni gana lyo komotiti ngende cha erindu tarute chikiro chigwere kogorereki eyuni eskuru ya igoiro mwancho murigire na boigo mwancho motegerere mwana gochire skuru onya taragenda andake na bokonyoro moibo oko migungororo koro kusokoro kere ngane bwate aya boniga kere family ne bwata ya gwetera oko migunkora aroro umwana ugochire skuru kwa manyire nga onye kwa mutomete kago some boarding kago so mare kwa manyire umwana we negete skuru wa koni family school esibi ya rure skuru liswali nelingo koboli baba matrita buya kabisa kate nogorere to mwana uniform okay kuruga ko mogorte uniform eyo okay no mogorte ke koro to buya chisogi sinchirororo ego binero bunande iga straight iga no choge to mwana go buya kabisa go chie skuru okay omwana go kwa moire fea ekiagar no le busy okay kwa moire pake fea kwa mote tatu mwana ona Nyamira ngange so ari stage oli negari oike county ya Nyamira so mwana ona tomaite skuru kwa kachire tomonye maite bya kabisa ngaye ni manyete no maite bya kabisa baba ni manyete mama okay omwana olia umanya kurwa koraki oimoka kogende esukuru
bono gachire sukuru istea en biashara asende kuchasoma gochaka koenda pake sukuru ko manyanga na kare sukuru ostakai omwalimu ere niliochi arita kung'ambire taria mwana taraja omwalimu tabwati ero omete sukuru konyore bwata bana tote bwata bana no echiri bubire na moino omanya konyora sokoro omwana ogochire sukuru osere kirasi mokirire ne jukumu yo mwana ori kogenda ase omwalimu ori obonete kuba esimbi gose nonye ne matron yabo gose ne ori obatenenerete agende akesimi agotebina mbuya na ike sukuru tari omwalimu okomanyanga mwana getoikira achake korige namba yawo okorogo ache kuwakira abana kwanyoro mwana agoche goike sukuru gose ne weekend atumu omoibori aye kwa moigorerete batirita no mwana kwa moigorerete ritwara ya Jumatatu no mwana uri ntate mwana ereje lakini mwana oyo go asilonga yao nayo wakane school fees yes mwana na wati kibande yaya nayo kwa mubwato kakurunga make sure nga wa confirm yo mwana oyo gana ike school omwana ngirazire ngari ocheke omwana ale tote form 3 form 3 abana ba form 3 bonsi baikire 16 baikire sukuru miaka 15 17 baikire sukuru omwalimu nero gwente mwakire simi antebinga ki omwalimu na ikaranze gwaka chisimi gose 4000 ngana baiboli akwirane nga akobate ngo mwana o ikire sukuru na ande chisukuru bune chokonyora litukeriga bako report abalimu mbararo specific babone tokoberaro na abalimu abaiga andake mbamanyiti abana aba mbaba manyitia samariya asobwenge chake kolika missing person ase jiji toli gochaka kubeka missing person ekiro kwa iro mwana kwa mubwato kirigo chisukuru egeri omwana onda ki onye esimikero ororo babwanete access bakawochanga oikire sukuru omwana confirm ayo monyene ekero kwa rori rituke linko yararire nando komaite kuruga igane sukuru yaya abwanete koira wanawa kwaranga yaikire kuru kwa mubwato gete saa 2 yaikire maragoba no echinza saa 9 igataraka akesi muje school confirm ngaki omwana ori class gete igestream gete omwana uyu daika tigango tebye nyina atomire omwana goche sukuru onye na mutomire goche sukuru ono montomo no bugima bwa yakwerigeri chibese na atemire sana kuri karate gerra to tware kere ni gocha tabatari please relax kinogokira tabokia turi gochanga osomera omwalimu okoira ngora tali mwalimu nje gosomera naye bono gosomera kiagera tuko kenene mata musare bono torochi okay bono nyina atomire omwana goche sukuru chibesa senkuru sina sakong igongunchukana na butambi gutia kuri chibesa na moire chibesa na motabirira omwalimu makuoro moirire chibesa jiga ogende sukuru na maete tomu yaye na maete esa go ikarasa na maete gregendo simple njirane tiniko yako takori omwana ngana kare sukuru gosaka sukuru ndireri nando tagitocho kwane no mwana oyo omwana oyo gago some boarding kwa mubwato kirerero oganete bakali tukoliri gose bago chafta na lyo straight na bago kore tamu na nda iche gocha unless omwalimu anya omwana kaigweta maiga omwalimu abeke esimiga iga kwerende bosika bwe barete bakuruga lakini oroje sukuru bago chaka kubeka chisimi chi video call WhatsApp iyo tutaragenda ga busoko no menyete iga angena busongo gusembara bale angega no muchi busongo omwana ono agosome sukuru ya moime yetaoni gose no ore kenyoro omwana ga agosome sukuru getega kwanyaranga aibuna kwa mubwato gete turamuboli no muboli naki kururi tukoria Jumatatu naki ebintu bire omwana oyo igose ire buna bono tutebe abaiga omwana waso agose ne grade ya kianda une grade echiga chiasha turamuboli no muboli naki waso ete grade 4 naki shule kukwaji turamuboli ayo no muiboli ore responsible turamuboli naki ebitabu biri kwagore nakugorerete bisanire omwana oyo andake aobwete gose ochire sukuru yondongire getamugogetire lakini singe njuto yonka ari ugo chokoira na gosembo tukakira abana bara arire kwanyoro omwana oyo taranyora time yoko gotebi ayo manyere ntura great time kubori omwana oyo kwaigete sukuru egrade ekiwaso ete ndaki ebera ekirasi mubwate mete abana mbaro sukuru njiro ekirasi keligia kianda kibwato muchanda sana okay igaba ari mbaro chibi machande ye birasi omwalimu naba gutwara umuchanda lakini omwana oyo ugo nabakonyora abwato muchando atari gukwana gose turamwali bagali gukwana amangana yoko na koro nande manya na nefea ayoro cheko rukisi county paka Nyamira county goseko Nyamira county paka Kisii county ko tumeka chinsiri ngapi maete 250 bako ke Nyamira county okay nande ko irena 250 bako ke Kisii igostiri turamonyora
igona no Tori kogenda kurigia umwana rero technology neroro cicimi nchiroro cia kuboko na ndi twari naro manyi umwana wona kikira gukinekera ikirando ncia sokwa mutuma o confirm igo mugurire simu tari umwana tori utubona ndiko mwana tabona ndikenda si na simia na kia confirm rendo nyetabwa si simi nchiroro re skuru okonyore simia raro abana babwana te simi nchiroro specific abona tukutumika bwaka guchanga. Okay. Wancho borigere na wewe wancho mutegerere Getembe TV Getembe FM na bukonyara gusangia kirengereri kiao andake kwa batukiro mwana woche skuru kwa mo batugite kurori tukuria muisonde ritukure igoro andake turamanya gusoma no yiga na igete skuru nere biya kurotota kwa manyanga umwana oikire skuru ebintu biri kwa mugorete imbisaine ebitabu rero buna umurobere go CB ibakare gutubwe ebintu ebi umwana oyare boarding oikira otebi une kitabu ngero gete utabwati lakini atora aka no isimi confirm anyway no mwana bwente ko iga ke simi ko senayo bwente ko chaka confirm go skuru nga umwana oyo iga oikire ndabo sange kirengere kya ocha iga se studio ase number 0726447367 nabo igo ko cha se number 0741 58 38 78 lakini ngote madiri taiga unless ngeto mwana fair unless esikatiki okay moete FA itaisaini abo tiere school FA itaisaini yo kana lina cha korototo mwana ngwaika mama Ekirongo mwete isaini sokoro na kioga netia ike na beko nyaka no bore meru bora na kiago cha gobage ni ntagito so eno hembu songa igase chi stage oli gare buna enchera nonye chi conductor chiri chiko batintindi chi driver chi kiro monda atindi ete boniga ebitoki abantu bakorigi na kyo mwana uchaka gobage ne ase fair na kyo mwana uchaka gobage ne fair umwana bagobage ne kwa sasande chigali njiroro konya chiko bori umwana ogritanga ni soko umwana uniform kabe gete uniform ye na bakonyoro ororeirwa mabiru rabugori gubusa okay buya waigete na kie kenene ekigorokyo kine kiamana lakini abana sokoro na bota gete gote banga ekirota mo TFA saying it means no shopping to mukorere ti saying straight no mwalimu na kia guchikobe skuru di bagari aho buno moibodi ndirerie kero mwana oyo gachire kwa mubwatukirwe che skuru tari mangana umwana oyo chire amenyete skuru ere gusenekerugo nonye abana batakire chi chambe chige chisweta chindi tobone to wakanira gusoga ndi chiro morigeri kwa mutumire skuru mwana yabwataga sweta getege chunchu kwa kwanda ali onya kuigusigu onya wasi morario kario kai ko mwancho morigereria okay there is no problem uchumira beko benko lakini umwana oyo iga kwa aliengereringa ki aisukutwara nonye kiuno aisukutwara nonye emechano nere guchiya 0741 58 38 78 mapema Getembe TV, Getembe FM, hello. Hello. Hello, Getembe FM. Wakire. Wakire bia. Yes. Ambo machoke bora kuneresha mnyakirongi na bibili shambranya kutura torara. Yes. Bone kendo karo kinda abo ri tangani onkorogara chenju kunari go. Okay. Bono ko manyanga litanga ni umwana ko iru umwana skuru ko gendo le kwa iru umwana paka skuru aye buno muiboli na ende ko manyanga ko gendo le kwa we namba yo mwalimu ekerenta kaliko cheti ororo ko ika mwakire simi mo mwana ina ika mokobentige chai tundubali mokobentige chai tundubali yani ole bobe mbia mono mwana bukaro tutuko ikaya oikire skuru bono igo goiko bene na mayo mwalimu nere bono mwana katwa mwezi mitawo take mite nga onjira nsa kogenda okay nama ene na bere go yani abo kimano bwanga koli kitali obwaje mbia mono sana Getembe TV, Getembe FM, hello, good morning. Good morning to you, Wakire. Wakire tata. Ayongorosh. Sebekikia baba. Tata. Hadi civil sentumbu ikurumotondo ninkoro cho mwanafunzi. Straight mapema. Kwani abantu babo batire skuru. Bitaroba mabano usengai. No nkoro akoboli mbitare wasoma usengai.
Bona bitare na rweta roko form 1 mpaka form 3. Na ndo tabana ki. Ganda sasa kurwa TV. Aya. Zuka ikaba no kokukua na itu. Sawa na sukire na ndo tabana ki. Nimbaro che birero na imongero mheshimiwa Onsarigo. Onsarigo tu amoto masegete. School fees yonkoroga koligia. School fees kwa kanera korakana. Mapema. Yonkoroga turo chichi benki line ne ntambe kuchiyaba. Sawa lakini ndipo ndika bana baende school. Aba se ino bachire. Siga bono na njumo na boda ngenda teko babugo linani bono ndo na boda kwa majukumu makubwa. Wikatwira abana sukuru nyagwaye umwana abanyaruka ebo mumura wikomo igeze sukuru kwa mwikigete wa cyangwa fere sukuru. Bona iyo nari amakanya abo se balenda se mwana ntapana boda kwa challenges nani munabona igana bwo wakerwe simi wata una tungi umwana asegete. Ko ikororo nandi umwana oseri kuira na bona sukuru fitna ngo kete yasumbwa sana. Mbia mono sana kero mwavugurire abana babegete chiuni ngo chimori mwa confirm ngabana baiga basoire gitege skuru mego se mukubatiga ase mukubatigere stage ya umetekero muibulia kubakire sinko baro mwige ngo tasuri ebo mumura ebo mwise we komo kipaka se gitege skuru konyo mwana otenga otenko ndar kubara gento kendo kwa kisengo golire kwa mwire paka gitege skuru kwa manie kumala waile alafu kwa kijana kwa irani ninalia maskani yao ja ine aye dada iraba nkwenda kwenge kwa we kiombe geto kwa u sensiri ngeli bwa mzini anali umwana kwa ende sukuru nechiza na chicho bwa ntaka kuchibese no mwana gokoba kusene chibese kwenda kuyi ago ikororo ura itumani sukuru kwa nena barabu mote kwa chibese umato mwana no Ige ntaka na kubachire. Okay. Dama ene. Okay. Sasa pamoja mimbaro je bia mapema litukorigia. Sokoro. Amanyete aye egento ndocho igore ngereti ngelinga ngomubuli andake nigako busy mono atanyare ko gokobu mwana. Actually abana bange bale boarding ebako ko bake skuru. Nandonyo turamanya abantu abange niko bagochi okonyoro monta agokobu mwana ne pikipiki chi skuru. Onye kirange na bagotara no moibuli oye bake skuru moimokeri nonye shopping kwa moimokeri nonye bitabu onye umwana abaiboli mbabuga techigali umwana moibuli to gutware gari umwana wekera bayigoire skuru kwa manya kumobeka kwa motiga kwa muchwara abaiboli bagokoba abana bake skuru ukutali ugochwara mama ukutali ugochwara inchera kiyo mwana yabonte kwike skuru sokoro na umwana uyu ikiraroro osoire skuru ni gari safe to kurangirie gari kabisa serious ugwakanira umwana ugari ese gutoka tubwatie beso yo wakaniriga tegereraye wakaniriga umwana ari nime mokobe umunyoke chae gotora gigari egero chikoba onyore kioko mokoba nande kole chae gutego chire re bone ro chire gari ya mokobe re bone kwa mo kire stage olini re gari kwa chire gari ya binafsi kumuri pake sukuru straight igo bana tuakura ndenche otebe wate obune taxi ga private car ezikatikiri bana kurwabu igo manyete ngomwana gari yiga kwara ngeri andake private car yiga no ye manyete bana ndego sego ninye manyete igo bana kwa moikiri oeli na moikiri simbo kuisha maneno nche bana kurwabu chabu kwa machiri go chabu yake tya kerengere likyo mwancho tegere nabo go morgereria Getembe TV Getembe FM obwakire bya Getembe wakire tata oyakoro kune konganya abantu kuri manga nabona amanya yes ekongana kibwakire kuri chinsemo cha manga sobo bya kana ndo chine Getembe sugete di ano kalinga mugoro kaji kubura mnango sare na butara kasenge kanda na yiri habe yiri ntando one ibate feri kiria one jari ko oyo onkora oimo sani one samtame sira nyingi ngo mkono la tibi ara twadi birenera Yento ngeli katika ulimwengu wantu kubeka front line yese bengera libya ko bwo mwana wo botebye iwe omwana wo botebye ategera mutebe mo ara kabisa nyoka ligotanta nano musanyo nalo sana ntegerete sana omwana nene ere yente nera maria manene ko bwaji basa jibe bandi ko asi kimengo mutero boli mwana kana onyo na omwana no ligotero sikuru bizi
Igona kama tengo mwana orwe kuna wanu mbato bwana no karta form 4 kwa nyanzo guys guru. Yo ekera ko bungandu yangu enko ga rete bintu ko cyane. Unyanye kintu ati so kutagena na mahoro hocha. Ingia kwa rango kwa hivyo mnajua mingo. Omwana obosani oko bachaka mapema. Yes. Onye ko to mwana aje ko tanda kanga kitata ekera akari siko ko no ne tata ko senga kiakara agire tata ko senga kiara ile yabo gete. Oko machaka karina sari ko moikange. Omo bulizo bwanjani. Karomo ke. Kutoka onya buna bana jaba na wara mna bana banyu mama ekera tu anyani to ko bata na mali ko buna ba kisangi. Ekera ngo chako era ruwa no piane ro muntu to ke ga mapema to egari range. So chaka ko kanyo mwana ori kwa era ri bisinga ngayo mwana ori ale mwana ke to nyange san ko ni kanga ayer kwa mo ile kanga. Ndama ene. Tori ko ngara swali ba tanga tunza bunda na bunde kutunze. Omwana one aroko ndo none chembe chile buye ndi jamone ko ngana watu matu mange. Emiya bona sana kerengererie kia sana sokoro gonka lengino iwete. Na ekiro togendete gosanga mwancho motegererie Getembe TV Getembe FM wakire. Wakire vya Madlida. Yes. Nati TV ni sentumbu inaira. Umate nungo. Matiri tabweka kwa manya. Matiri tabweka kwa manya. Kujamona yasi nyasa. Kana hara kora makwani. Na Vincent. Barikire tiganko ubia sana namanya gosoko. Bueno, tigangira ne nande lakini nende tingira time ona abandi bachange no chigoro yokure na bana turu. Nige tukiri ya njege ndona gocha gusingatia niki. Igoro ya bana kwira na skula sa bana tinyaruka. Aya. Mbabu ate challenges nyingi sana. Buna chirechi. Wana napako nyoro umuntu okwira umwana no umwana boda boda ngino umwana boda boda mete. Iru umwana pake skuru moikigei hakikisha no soire ime umanya wonchuka. No mwibulirio kwa umwana mwakete sina kinaso yu umwana wende skuru menje na akire. No mwana bata. Kuruga kunya michandende utuka ake kujase staff ya skuru. Ababuli na kiu umwana unegete igana. Lakini goze kwate ba no mwana bata. Bono ngoro. No mogendi tingatingi. Nane no moibuli. Ngwana ko bogoli mwanafunzi omwire bake sukuru akere ise na nginanga na bai na moikiri. Akere na ngoteba nkwanya ko imoki omwana makobe goche sukuru wakere ise gosengina omotebi na moikiri. Bona kero kwa iru maete na boko mwakira omote na moikiri. Straight gosenge itoko moiki. Rende bano biashara bya gombiro ro mwana na soka goche saka soka gochinu maete. Mewala Vincent ekerengere kya ekerenengeringa ki buna montonde bwensi kwa irwe jukumo mwibuli ogo trustinga nkobera omwana oyo iga nkobere makunube nkobere makuneni gochie skuru moiki gali niga ko make sure ngo omwana oli osoire bakegeita se kwaga makunube no moisi ominto oyo bono kwaruka makuneni you are right is my tota naende bono muntu nyuamire abwate miaka 63 igo bono takogenda skuru takogenda mwisho bonyome tabwate miaka 24 sokora ekero kwirene skuru erengo bwate iga bunande iga ko ende skuru aki njimbono ngete ngakiri nkobeke ngwere nane chake gosoma igo nde miaka 93 tira turategerero iga nande tonyale gusange kerengere ke. Yes, Getembe TV FM. Good morning. I'm fine, Matrida. Yes. Wakire tata. No, morena onkorako. Nene sokoro gaigo mwanafunzi. Ana isoka reke nafunzi, era isoka kamiri. Nabale igo mwako moya. Tabia mwana ayo mwanafunzi. Oyo neba ni sikuru transmara ngararo. Ekisema cha ngararo abantu beko dambi abale. Ngararo biyere. Abana bayigore skuru. Yes. Njomete manyatangene skuru. Bono mwana wanenjira amwikirie skuru. Bono ngwira na kunyomba ndora ngakombe kanenge andeke baba. Haya yere bia. Abana mbale nchira abo bakwenda chi skuru gose chinsa cyarachire. Ya abana mbara bakagenda. Abana bakwanda kuchibusia alya.
igoro likipibigiro go mnyabikire para buna kwa muikiriga wakirande siminga no ari ngina mwera ryo mwalimu ngina mana koira na ngage tisime na era ryo mwalimu imetenyere ngo koira kwa manya gwake isimo jeso mwalimu ngo mwana mbiyare sukuru wose no ari staiyo gara nyolire tire motienyi gara nyolire street abatari mbia bona sana ubotwere rumbole transmara mutwere rumborora ndo changala yarenze na tagarra tambuja bugakya Nyasaye no mia bakwani aya mbia mono koigurenga no nyabantu kuro Masai abantu kuro tize mutirichia asomuka sogo chiyo wake ntiragetiga na barabu abana bachakire kogenda diskuru na boiga tigatoratigira ngonga Felix Bwakire baro Bwakire Etembalo hello ya parunga Felix bada kurukera yes lakini Bwakire kurukera oka pero kana ndagarunja kana kaire sukuru na bato ko baichuni na nyandrago alau na ingena mabuko na butoko nya oko yo mo burganze na bongo mwakire singa mwana mujeke office yenda ndege ngende kana na mujira sana mujenge na ira na ko nyo mo bori kira nyo mondo boda simi but yo make sure mwana ikira mwakire simi bag na leko barai mbia mono sana bukeroka bana mbale babegeti uniform ngaki bale nga mono mona babo sayi bali na bayibuli mwana busta yo sayi bono mambiole bweka anyango jimo gasara gi sayi bono no chekero mwana kunze bano mwana kwatwa ko boko kwaya aba moke eyere bia mapema mbia mono sana noroche mwana libori kwa bwate ni libori mbwata sore mbia mono Felix nare uko bori naki etao ni ranga abu wo ngene ngaki korokwa keroka sai tori ko nyora mbaro bako beka chini fo ko nanga na banyaruka be sukuru tori ko nyora banyaruka bare ga ubagwe kona aya butoko wa mete ndorara rekana obutero mbia mono Felix bueno sorry so ko butera Felix ege ndogeriga tege rango tebia mama onye turamanya ngakio mwana rabike uniform wawe kona wi no te musongo ga mama ke muntu musongo ya awe kona nchiraki okay bono ga iga musongo mbaro roko nyora bakura baga iga botuko ga iga bakonya gotara iga kwaraza ora runia ndene gasia so kurekerengere kyawo geche kyo mwele tigatora sange kieli shabik good morning Angela hello Angela Bwakire bia Dia torrente na ngira pana batire skuru. Straight. Wale vya isikongo kwa nande mpaka nyaranji. Mapema. Bia bono. Noroche anje ndipo noroche kerengere likiane kabisa. Omwana mubange agende skuru. Simple. Ase bali chide iskola, ase bali barange na anka mbaroro barabo manyetega ki umwana oyo igochire skuru. Andega ko ira nabone kina hare gukwanera wasokoro abo ase ekera iranire kwa manyana ki mbaigorete skuru bachakire gosoma emirime bagosoma neriri ya mente gose ya keigo bachenje ligoronye textbook ebinto yani nere bya kwanya go wakore follow onyore abuturu burangata yana tirasira asenari nago tebi nari kwa esikati nari go teba iga abasubati mbarora abaya sunekaga iga bosongo gaiga keroka buno nyukana baka onyore baro bono okonyora mbutuko bare emirimo no enyamira account igaria mbutuko bare emirimo ya bo tukumanya emirimo kirinde baokora okay bono ya tungirenga nere chene libono iga babegete uniform okorie ligwate bono yo itieri oyo noyo asegete chi uniform kabisa people jeje skuru chiri okay bono kore cheneri omokorere jeje au kwirandirira
abwate baka chikwire ndabwate baka abasaiti baje abwate baka nini gabu ogwaku bakororeze aya sokoro kiagera tukubwate simi eyemo yomwere yeri shabik good morning yani gawetegera ndocenga konyora tali aligane kigima gukwana na intwe korende esengencho yebiro mwancho murigere onye tukubwate simye yamo yoka kirengera rikyo mweryo nekero turachigukora sense meiga na kero tukuborenga tumanyingo abana bachire skuru mwana ogo abana bao abana beamate abana kenyoro kyao skuru range na sororo cha abana bachire skuru kwa kobiro mwana ori oikire skuru me wa confirm ringa maino so irigitigie skuru ose kwa moira bana boda kero gote Felix nabo igo Vincent bagotanga egasi abo bakoye kora bukira bakanjera rate banga umwana na basokire bachire skuru bono oboche ngonya okora kingonya okora gigaiga elino lie simba nere utara kisimi gocha gigaiga elino simba maite najite ko ngunga mukono because why lakini ntuta hukunga mukono kirogo tiko mwana ogochwara umwana nga ochire skuru basi okire bakemeti oganye bakacha koira na tegerere umwana naragira na gogero ngori kabisa serious yakirege kuba na kora kirege nto na mupango ngori ko mwanga kingana ngori ko mwanga kingana gosago ike skuru anya kuminya ko pakeye na rabo gori bako kumaneke agende skuru incha kuna acha ngonya kubwati umwana kuruma ko mwana na mwere pake etra aja nero sokore nene sana wa confirm okay na se engana yogo chane ke mabuna litukore goro ase chinse mochiria cha FRNN ya Nairobi Naivasha ande umubasuka no kolekana taro ase county area Nakuru toge kana munegari nere yabugoriti abanafunzi babigite chione chimbalire banafunzi abekere gari yabwatirane tugwaso mubasuka nabo kora buna barusi tugwari bakiroriri bagokonywa enchira abana bali barenge nere buya wa confirm ne bakwabe ko mwana wegari wa confirm nga umwana oyo iga mbuya ike skuru mwana oyo iga nali ko ba rais kwa manyanga kende gyonsi gese ko konyora umwana wo so mwana yese konyora botutukanu bonde bwensi nchira gari konyora nga umwana nabale free gosanga naye gosena wanya nayo mweboli ngomanya ole mapema sokoro chenjie kerengereri nonya naye etwako kwa bete ko chie skuru aye sokoro lakini ngagoko bana ninu chinguru cyane bono rari matiri tategerera ngo tebi rori baba nabongo tigeke bago nkoreki minyokire ndo mwana enjengo kero nago kobete ngatige ebintu nabwate bibire bitatu iga ngago koba ku school nere bya confirm mwana ikire school confirm nga amasomo achakire na asingencho yebiro sokoro bunango ikage Italia ikandere na karati ga yake go ibiro byaki bunango ikage Italia nabonkorera marigante byo mwana onaiga mama ose tata na tigeke bago gari ono nje charango chikorara so esukuru soma tabatali please. Okay, simple. Abana basoe skuru basome kwegure nonya sokoro chenjirie kerengereri kyae Getembe FM ikaranso ike nyare ko yategerera asinjira engikirano kigima amaya ali abereka wateka kurwa chinsemo onabo igo Getembe TV turera na asechiduka akeigo nekera oganyerete sokoro umugaka ore umwanafunzi musike daktari onkorgo atura singenjo yebiro tingonyara ko yatoronsi nabo gusanga nere asense meri ya request awa kurenda sabono mbia mono sana chenguro ko Matilda Ubaigwa eneki abana bonsi bachire chiskuru ewiki nere yeiga roseri umwana ubogima na nyina na boku yagacha una mwanya gitinge asogosomyo mwana sukuru boy umugaka chemisi karaga hallelujah